Oras sa Bombo Radio. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 34 minutos na nakaligad sa takna sininga alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udtudri sa UFM Bombo Radio Iloilo, flagship station sa the #1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Mayo 14, tuig 2025. Sa gihapon, inimulagan mo ang Kurman, Bombo Chama Blanco Hovera. Sa madalakuan kag mga nagapanguna karon nga mga balita. Ibalo naton ang pahayag diri sa alkalde sa syudad sa Iloilo. Si Mayor Jerry Treña sa ningin na turnout karon sa eleksyon. Sa pihak nga bahin Commission on Elections nagparawagan nga baklason na ang ila tarpulin or mga tarpulin sa mga politiko. Pero ang Public Order and Safety Management Office, why na yan naghulat pa sa mga politiko, nagmatumato or ginunahan na nila pangbaklas ining mga campaign paraphernalia. Sa dugang pang mga balita, punong barangay Garipat Nubay nagpanawagan sa suspitsadong nagbuno sa mag-asawa sa East Baluarte nga mag-surrender na. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita kag impormasyon, ordinansa sa paghatag sa prangkisa sa mga tricycle driver diri sa syudad ginpasar sa City Council. Samtang lalaki pilason matapos ginbuno sang iya upod sa Ilimnan. Muni madalagwar mga balita, issues kag impormasyon may sentro karon sa aton sining pagpangalagan sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombohanay sa Uto. Kon ginaplastar naton kagina sa Bombohanay big time ining sweldo sang mga nagapungko sa pwesto nga mga politiko sa aton sining mga kabumbuan o paginayhan. Ang iban sining rason magluwas sabi nga ti dako ang sweldo nga do gina-target gid, no, nga pungkuan inang pwesto, magluwas sa authority power. Ano pa gid ang ara dira, no, sa aton sining mga kabumbo. Standby kay istoryanta na karon sa aton sining nga pagpangalagad sa gahapon diri sa palatuntunan na Bombohanay sa Uto. Check one this time si Bombo Jomar Villa. Development ini kay ang punong barangay nagpanawagan sa suspitsado nga nagpangbuno sa mag-asawa dira sa may East Baluarte sa distrito sang Molo nga magsungka kagatubangon sini ang iyang ginbuhat nga krimen. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Nagpanawagan si punong barangay Jan Gary Patnubay sa barangay East Baluarte sa may Molo nga mag-surrender ang suspect nga nagbuno sa sining mag-asawa sa nasambit sining lugar kagabi. Matandaan nga ang mga biktima amo ni Sanday Fatima Gailo, 52 anyos, kagang bana sining si Rolando Gailo. Sa medical bulletin ining si Rolando ang makabig ng safe, no, o kon hilway na sa talagban, pero ining si Fatima ang nagapabilin sa ospital kag ginakabig sining unconscious abangod sa multiple stab wounds nga nangkon sini kung sa diin suno sa kapulisan. May 8 ka mga pila sa likod. Away palapot ang saya sining atubang nga bahin sang iya sining lawas. Bumbutsam na identify ang suspitsado nga si Erwin Sabalate, 28 anyos, kagang niya sining amay nga si Eliseo Sabalate nga ara karon sa kustodiya sang kapulisan. Ang amay natigayod nga maresto sa otoridad kagara sa Molo PNP kag ginalantaw nga accessory to the crime. Bangod nga nakita nga ginapahayag nga nagbulig pa ini lamang hindi mapunggad, no, ang suspect sa sining tuyo nga pagbuno sa sining nasambit sini karon nga biktima. Kag mismo ang ining amay o kun ining lalaki nga biktima ang nakangkon man sang pilas saya sining lawas, no. So sa
pakigangutan naton ang punong barangay with Kap Gary Patnubay sunod sa natungdan nga nagapanawagan ini no, sa suspitsado nga tubangon ang iya sining ginhimo sini karon nga krimen, especially sa pagsulong sa balay mismo sa biktima adiri Bombotsam. Din tuad pa diri sa natungdan nga masami man ini no, nga nagresponde si Kap sa balay sang suspitsado kay may mga report no, nga kisa kung makainom sa makulubog sining inimnon nagamaoy o kung nagawaras abi. So ginarespondihan sang kapitan kay sunogan ni kay Kap Gary nagapati man sa iya Bombotsam ang ining suspitsado kung ang iya mismo presensya no ang makitaan abi o kung kadtuan abi ni Kap kung respondihan sang barangay official. Di, sa kasunod sa natabo kung nakulbaan man kuno suspect mag-surrender abi sa otoridad o kung dito sa lugar mahimo gid magpakiangot no sa kapitan o kon mismo kay Kap Gary Patnubay kung ano mag-anan ang sining nga buot agod nga ma-facilitate sang maayo Bombotsam kag willing man ang barangay official nga mag-facilitate sini lamang ati ka-surface no sa otoridad kag mapasabat ang inisuspitsado kung ano gid man ang motibo sa pagbuno sini sa biktima. Kay una sini no, based diri sa kapulisan nagagawa diri sa ila sining initial investigation nga posible inaway man lang sa pinamilya no kay ginapahayag ti may mga grupo-grupo ining suspect kag ang grupo man to sang mga kabataan sang mga biktima didto sa piyak sining nga kampo nga ti way sang mera sang way sang paginsindihanay diri Bombotsam hasta nga nagrapot sa punto nga mayara na sa paglainay kay ang balay ni isang biktima kag suspitsado ipingay no tupad balay lang man sa nasambit sini karon nga lugar. So isa pa ni sa ginatutukan dugang sa kapulisan magluwas sa away pinamilya ang ining posible no rason sa pagbuno man sang biktima o kung sa suspect sa biktima bangod until sa pamanatabo ining insidente kahapon nakita ining asawa nga naglalakat sa igad sandalan kag may ara sang ka-video call. Kung sa din, dito man niya ang presensya sang suspitsado na ginapahayag nag-engage, no, nagagamit sa illegal sining nga droga kag ginapahayag nga na-videohan kuno sang biktima. Rason nga ginkalain sang buot sang suspitsado kag ginsugod yato kung ginsulong yato sa sulod sang puloy-an. Naghambal man gani ang barangay kapitan nga kung tani gin-report sa ila sang mga biktima kung may aragid man sila sa nakita. Agod nga gilayon nga marespondihan kag ma-report sa bahin sang kapulisan Bombotsam. Sa part karon sang suspitsado hindi pa di maklaruhan kung ano gid man to ang rason sa pagsunod sinibangod niya ni siya ang makabig karon nga at large sa bahin sang kapulisan. Arib na do pabatita ang kabahin sang pahayag ni punong barangay John Gary Patnubay regarding sa pagkilala sini sa suspitsado kag panawagan sini nga mag-surrender. Tabo na sa suspect ni. Ang suspect naton nga kaduwa na ko da magkadto sila balay. Nga tawag sa ako ng Iloy nga mo na pirmi nga nag-away na sila sa tataya kag isang partner yaman. Di amo naka-pirmi ko responde pero ang bata na sang ako nagkakadto siya gapamati man siya ako pa na ganyan siya nagpalalin na sila balay nga hindi ka lang na yung puli da kay kuntaya bilog yung pamilya man mo kuntaya sawaya kuntaya ang nanay tatay da hindi kina siya mapunggan kung makainom siya guro nga do kung may gina ano siguro nga lain buot siya muna nga gamaoy Sa do lang kapuloy mo responde. Dugay naman kung mga last year pa man to kakadto ko da Ano kuno problema nakataw? di sa away siyang partner ya amo nang ano da tapos may mga binaysay sila sang pamilya sang nanay da ang tatay Ang dalahi kisa mga oo Okay. Pero way man sabi sa ibang tawo ka. Way man kuya way sa record yung nga siya maging kontas sa ibang nga tao da mga palibot amo na siyang ang nabiktima kay kagi na da sila iba-isay naway sila gin sila na dalin sa nguna. Ilang barangay kapitan anong assurance kap nga di na ni masulit basi ko matabo liwat bay taman. Ginapabay taman to gani ang pamilya hagina kagabi nga
buligan ko sila nga gipangita pa namon ang suspect gabi sa mga grupo ya, mga amigo ya. Nagkadto kami sa south sa Kutsero. Nga pangita namon sa kay gusto namon nga masurrender ang suspect kay gusto man naton gusto nga maglala pag ang problema. Amo na gin pangita gid nato no ako mismo no pangita sa suspect kundi mga grupo ya kagin istorya taman mga amigo ya kung pwede nila kung ano nila kung makita nila kag maka-communicate sila ang suspect ngayon nga mag-surrender na lang. Ito hindi man tanapin hindi sa gibi makadto kung hindi sa mag-surrender mas malala pag ang sitwasyon kung hindi pag siya mag-surrender no ti amo nang bago sa mga amigo ito gabi kung pwede malang o kung hindi siya makalabaan sa pulis pwede gid ko matap nga mag-surrender siya kayo dad mo gid siya. Kung kapamati siya kapano mambal mo? Ginaano ko lang sa suspect na to no kay Erwin. Balaan ko nga na gulpihan ka lang ro na naan ka lang sa dulman ka lang sa imong panulukan kaya na imo mo na kana lipat ka lang siguro nga si siya gyapon ni matabo. Di gani ginapangabay ko sa imo mag-surrender ka na lang. Kaya ari man ko nga mag-assist sa imo kung luyag mag-surrender sa aton kapulisan. Kay ti ang namay mo ara man tundaan ti mo na ginaano lang naton nga mag-surrender ka na lang kag sa mga amigo na kakilala kay Erwin palihog na lang nga ingyoan yung gid siya na mag-surrender na lang sa aton kapulisan. Si punong barangay Jan Gary Patnubay sa barangay is Baluarte sa may Molo Pambutsam. So may mga information nga nagsiplatan ko no ni ang suspitsado no sa kaitig mas ning barangay adra sa may distrito sang Molo no kay ang lapit siniti dra sa may Kutsero North Baluarte no East Baluarte dra man sa may Molo. Anyway ti ang ining suspitsado ti kun din man nga siding whereabouts sa muna ang hambad sa natungdan nga ti dapat masabat sini no ang ginhimo sini nga pagbuno to kag kun ano man ang madalom sini nga rason di mas mayo nga ma-aplastar sini no kay once kun hindi yan sini masabat so ti sige hapon ang pamilya mag-file sang kaso so lihiti ang matabo sina wanted na kun hindi yan masabat ang ining mga panumbungon sang pamilya kay the same time ining kay muan ni sa sining nasambit sini karon nga mga biktima Pambutsam kay ti ang musubo-subo sini may mga kabataan pa ni ang iban sini mga minor de edad pa ati isa sa ginalantaw nga do nakakuha ako nakaangkon patusang trauma kay sa tatlo sina nakakita no sa pagbuno to sang suspitsado nga ti samtang ginuyatan tong amay ang isa to nakakita minor de edad pa. Suno sa kapulisan nga posible gid na maka-trigger karon sang trauma sa sining pamilya sang biktima Pambutsam sa ton sini nga mga kabumbo kun may pertahan kun tani no ang ila sining balay so posible nga way patugawa dali-dali masulod to sang suspitsado gani kiti open mo duging butangan sa sang kortina amon to nga pagsulong ito sa sang suspect dulo diretso sa to no nga nagasulod kag ginakitaan nga ma-intent na siya nga daan no nga magpangbuno kay ti sa pagsulod ito kuno may kutsilyo na siya nga dala hindi to ang kutsilyo sang biktima mismo kundi ang ila to yang kutsilyo amo to ang dalaya nga nagsulod to sa balay kagin pangbuno ining mga biktima Pambutsam. All right. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kay Bombo Jomar Villa sa imo sining follow-up report. Nag-agree ako sa kay punong barangay Patnubay sa sining apilar sa suspitsado nga magsungka na lang para nga hindi na magdako pa ang problema. Kay tito, di naman gusto nga maglabot sa punto nga may binalusay dira nga matabo. Sa aton sini nga mga kabumbo kon may kaisog ining suspitsado sa pagbuhat sa krimen, mas labi na gid kun tani banwa nga may kaisog ini siya nga atubangon ang naging resulta sang iya sini nga ginhimo sini nga krimen. Sa aton sini nga mga kabumbo, si Kap Patubay man mismo ang nagpahayag nga makabig
problema sa iya sining barangay kag problema sang pamilya ang ining himata nga suspitsado sa pagpangbuno kay mismo iya sining ginikanan daw kontra niya man kag iya sining asawa kontra niya man. Sa aton sining mga kabumbo sumasmayo pa kay ni siya ang magsungka na lamang kung nagapamati man dira subong ining suspitsado magsungka na lamang para hindi na magdako karon ang problema nga imo sini una nang ginatuga. Kung nagaduwa-duwa ikaw sa pagsungka padulong sa police station dira sa may Molo PNP, pwede ka man magpadulong sa o magkontak sa kay punong barangay Jan Gary Patnubay o para nga maplastar ni Kap kag mapasiguro nga way sang may matandog sa imo, way may matabo sa imo nga malain. O pwede ka man makapakigangot diri sa Bumbo Radio 337 ano ganina maton sining landline na Bumbo Mel. Nasulado ko lang 337-9452. Okay pa na ang linyata. Sige ba anong linyata na nga pwede makatawag ining suspitsado? 320-320-4481 320-4481. Kung sa aton sining messenger pwede man agi siya sa messenger tas Bumbo Radio Iloilo 837 kHz kay para nga maplastar naton kag mapatigayon tang imo sining pagsungka. 49 minutos na nakaligad sa takna sining las 11 driman sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udo. Hindi lamang kay sweldo ang lagas sang mga politiko kung nga ini sila ang nagapadalagan abi. Ti naplastar ta naman una mga promisa nga wala nagatupa ti amo lang na ang mapuno guro sang aton sining kadulungan. Sa pila ka mga politiko, may mga politiko man niya banwa nga ti ginatuman ang ila sining mga ginpang promisa. Isa ko pagidgali ka nanotisyaran kag mismo ikaw guro nga nagapamati nagalantaw subong nakanotisyar ka man sini nga nagadamo ang proyekto sang isa iya ka politiko ilabi na gid ko niara sa mataas nga posisyon kun ini siya ang manugtapos na sa iya sini nga termino. Amo ni balang paggabunag man sang tinaga nga pabaon. Dibla sa aton sining mga kasimanwa. Pero sandig man sa aton sining pagpropangusisa kag dugang nga pagpanalawsaw ang kadakuon sang sweldo, no? Ano lang kuno ini banwa daw tok lang ni tip of an iceberg lang ini sa aton sining mga kabombo. Pero kung lantaon mo ginang iban sining rason, mas madalom kag makabing nga mas dako pag inang ganaron sini nila. Ngaman, kay may mga opisyal or elected official, may ara sang SB member, may ara sang city councilor, may ara sang governor, may ara vice governor, may ara man mayor, vice mayor, kongresista sa aton sining mga kabumbo. Ngati while yara sila sa pwesto sa pagpangalagan sa gobyerno, naga-engage pagid ini sila sa mga other extracurricular activities kumbaga para iya nga mapadamo pag ila sini nga manggad. Kay may ara sa aton sini mga kulturan nga mga elected official nga nagapangontrata or makabing naton kontraktor. Kag ginapapangalan lang sa iban sini iya nga nga personalidad. Para nga ti while they are in power or they are in authority sa aton sini nga mga kabombo, pwede sila makadamang-damang dira kag subong man makahatag sang mga pabor sa ila sini iya nga mga loyal supporters. Kung hindi man direkta nga naga-engage si Kong, si Mayor, si Vice, si SB, si City Councilor, si Gov or si Vice Gov sa pagpangontrata sa proyekto sa gobyerno, may mga tao silang ginagamit ang pangalan para iyang maka-engage pagin sila sa profiteering kag racketeering sa aton sining mga kauturan. Ti siyempre kung mataas ang pwesto nimo sa gobyerno, ti do kasubong ikaw dira iyang nagamando o si Mando ni be o bigo ko ginis Mando nako ang iya sining amot sa akon sining pagkampanya. Mando, may dako ta nga proyekto, ikaw na ang kontraktor. Padihutan ta dira nga sa imo na makadto.
ang nasambitan sini nga kontrata. May ara man dira nga ti Mando, tungod nga malapit ka man sakon kay hindi ka man magpiait kay loyal ka gid. Ti ang imo ngalan bilang isa ka kontraktor, wala na gamiton ta. Pero ang ganar dira at siyempre magadto sa ako pero hindi man ko tamaan gid ya ka balasubas kag kabuaya gid. Ti 10% ka or 5% ka. Sa aton sini nga mga kabumbo, amo na ang pipila pagid sa mga rason kun nga sa gihapon, daw kasubong nga kapit ko ukon makabig naton nga daw hindi iya basta-basta nga mabangbang ang iban sini nga mga politiko kag himuon ang tanan sini iya nga mga pamaagi para nga hindi lamang mataktak or hindi mahulag sa iya sini nga pwesto or mapabilin sa ila sini iya nga ginapungkuan nga gahom. Sa aton sini nga mga kauturan ti ang kalabanan sini sa ila makabing naton nga mga traditional politician. Nga kung sa diinti ang luyag sini nila ang mapabilin sa pwesto bangon man sang kombinasyon sa sining mga faktor. Lakip na dire ang potential for personal gain, ang entrenchment sang ila sini nga political network, kag subong man reinforcement sang ila sini existing power structure, nga nagakadapat nga magapabilin sa ila sini nga palangakuan para nga maka-offer sila sang iban sini iya nga oportunidad para nga makatipon sang manggad, may patronage kag subong man perpetuation sang iban pagid sini nga mga political dynasty. Sa aton sini nga mga kabumbot, isa pang kabilugan, pwede ini mapahat-pahat pinaagi sa una personal gain and corruption, wealth accumulation, pagpamanggaranon sa kaugalingon. Ang mga politician or mga traditional politicians, nga luyag nga magpabilin sa ila sini nga pwesto or hindi gani pabuslan dira sa kung sino nga sa ila sini mahimata o kung sa ila sini nga mga loyalista, potentially ginagamit ang ila sini nga posisyon para iya nga makatipon, para nga makaganar sang manggad pinaagi sa korupsyon, sa aton sini nga mga kabumbo kag iban pa nga mga illicit means, katulad na gin lamang banwati amo na hambal tabla. May mayor nga kontraktor, may congressman nga kontraktor, may SB member nga kontraktor, may vice mayor nga kontraktor, ukon nagapangontrata gamitan lang sa iban sini nga pangalan. Sa aton sini nga mga kabumbo, patronage. Sa patronage naman ining ginahambal naton nga ti pag himo sang political network pinaagi sa pag-reward or paghatag sang reward sa mga loyalista, sa mga supporters niya. Hatagan niya dabi karon sang kontrata, hatagan niya sang trabaho, kag iban pa nga mga benepisyo pwede man na gani iya nga bangod nga imo sini iya nga pamilya na kunako bulig sa akon sini nga kandidatura pila ka mudak milog himuon ko kamo tanan nga Jabar. Hindi lang basta-basta Jabar, himuon ta mga mugos employee. Pakita lang kamo to kada 15-30. Okay na iya, through time in lang kung may time. Mga kasubong sinabanwa. Rason nga ti ini nga mga tawo nga ginhatagan sang so-called bulawanon sining oportunidad, ti himuon man na nila tanan para nga ti ang kahigayunan, hindi man da sila mabangbang, di sila matangtang, magapabilin man dira sila, sa aton sining mga kabumbo, ti mahimo man sila sa mga pamagi para nga mapabakod pagid nila ang political network sang ila sini nga ginaludhan nga mga traditional politicians. Sa aton sini nga mga kabumbo, ti may mga ara na nga paghatag sang mga pabor bala, just like sa pagbalay karon sang kun ano man dira nga mga pagsulundan, layi, so on and so forth, para lamang iya nga makabenepisyo ila kaugalingon subong man ang ila sini nga mga kalyado. Ti kunti nagbakod na gid, budlay lagi sila tangtangon. Pero ay namang dira iya nagapundo banwa. Ari pagid. Gusto pagid sinila nga maglapad pagid. Ang ila sining gahom. Sa aton sini mga kabumbo, diri na karon ka gusto nila nga maglapad pagid ang ila sining gahom. Gapalapit ni sila sa mga pamilya nga mayara sang long-standing political connections. Agod nga mas hapos sa ila
sa pagdaog sa eleksyon kag ma-maintain ang ila sini nga poder. Kunti anong resulta sini? Ma-weekend na ang political competition sa aton sini nga mga kabumbo. Why na sang may mambal nga manindugan kita. Kontrahon tang amo sini. Kontrahon ta sila. Kontrahon tang amo ni. Why na? Kupos na ila sini nga ring the bells. Kay ti tanda nga daan to ang mga traditional politicians nga dapat step by step, one step itip, amhon ta sini. Kadamo pa diri manwa istoryahan tadugang din karon sa aton sini nga paday nga pagpangalagad sa bumbuanay sa udto matapos ang mga nagapauna kag mga mainit naman nga balita kaupod sa Bombo News Center. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ni araw ng Miyerkules, ika-14 sa buwan ng Mayo, taong 2025. Sa ating mga pangunahing balita, abangan humamaya ang mga serye ng karahasan na itala ng Pambansang Pulisya ng Pilipinas sa Election Day. Ang NAMFREL na obserbahan din ang kaliwat ka ng election-related violence. Department of Information and Communications Technology ipinagmalaki na naging epektibo ang paghahanda sa alalan. Ang Threat Monitoring Center naman walang naitalang hacking sa sistemang ginamit ng Commission on Elections. Ilang mga miyembro naman ng 11-person House Prosecution Panel bigong makapasok sa 20th Congress. Kingdom of Jesus Christ, Pastor Apollo Kibuloy humihiling ng manual recount ng mga boto sa Senado. Abangan sa ating provincial report mamaya, Iloilo City Mayor-elect Raisa Treñas gumawa ng kasaysayan bilang pinakaunang babaeng nahalal na alkalde ng lungsod. At sa ating international news naman, malakas na lindol yumanig sa bansang Greece. Samantalang pinuno naman ng Hamas na si Mohamed Sinwar, target umano sa Israeli airstrike sa Gaza Hospital. Abangan din sa ating sports balita sa NBA update natin mamaya. Ang Indiana Pacers abansa na sa Eastern Conference Finals matapos pataubin ang Cavaliers sa Game 5. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Nakapagtalang Philippine National Police ng kabuang 27 na kaso ng karahasan sa Election Day. Malaking bahagi nito ay naitala sa may bahagi ng Mindanao tulad po ng mga shooting incident at mga pagsabog. Sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, 3 shooting incident ang nangyari na sinundan ng 3 pagsabog. 5 katao rin ang nasawi dahil sa mga election-related incident sa naturang rehiyon. Ilang mga shooting incident rin ang naitala sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas sa mismong araw ng halalan. Sa Negros Island Region, 2 katao rin ang nasawi dahil sa mga election-related shooting incident, habang tig-1 katao ang nasawi mula sa Zamboanga Peninsula at dyan sa may Davao Region. Sa kabuuan naman ng implementasyon ng liquor ban, umabot sa 232 na katao ang naaresto sa 2 araw na implementasyon nito. Ayon sa pulisya, umabot sa 167,319 na mga pulis ang na-deploy sa buong Pilipinas
upang tiyaking maging maayos, mapayap at ligtas ang halalan. Ito'y katumbas ng 71.19% ng kabuang police force. Kabilang dito ang kabuang 3,698 na mga pulis na na-assign bilang Special Electoral Board members sa Bangsamoro Autonomous Region at maging sa probinsya ng Abra. Samantala, iniulat ng National Citizens Movement for Free Elections o itong NAMFREL ang ilang serye ng karahasan na nangyari sa araw ng halalan batay sa sariling obserbasyon ng mga volunteer at observers nito. Sa inilabas nitong report, ilang pagpatay at harassment ang umano'y nangyari sa araw ng pagpili ng kinabibilangan ng mga sumusunod. Sa Silayan Negros Occidental, 3 katao ang nasawi dahil sa pagkakasangkot sa isang shooting incident. Sa Dato din Sinsuat naman, sa Maguindanao del Norte, daan-daang katao ang nagprotesta na nagdulot ng tensyon at nakaapekto sa pagsisimula at tuluyang pag-usad ng halalan. Kinailangan ng mag-deploy na mahigit 300 pulis upang kontrolin ang sitwasyon. Sa bayan naman ng Maguing at bayan sa Lanao del Sur, isang lalaki na umano'y sangkot sa vote buying ang napatay habang isang kandidato naman sa pagkakonsehal at kapatid nitong isang barangay kapitan ay pinatay din. Sa bayan ng Marantaw, Lanao del Sur, kinuyog ng ilang residente ang mga taong pinagsususpetsahang mga flying voters. Sa isang polling precinct sa Marawi City, nag-away din ang 2 poll watcher mula sa magkalabang kandidato hanggang sa naghagisan sila ng tubig ang ginamit na automated counting machine. Ang mga naturang obserbasyon ay maliban pa sa mga naobserbahang aberya sa mismong proseso ng pagboto. Nakapagtala naman ang Philippine Coast Guard ng 190,000 mahigit na mga outbound passengers at 159,551 na inbound passengers sa lahat ng mga pantalan sa buong Pilipinas. Sa 16 na district ng Philippine Coast Guard, sinuri ng mga tauhan ang 1,461 na barko at 1,400 na motor bangka. Kumpara sa datos noong Mayo 12, bumaba ng 30% o 30% ang bilang ng papalabas na pasahero at 18% naman ang pagbawas sa papasok ng mga pasahero. May 10% na pagtaas sa bilang ng mga na-inspeksyong barko, ngunit bumaba ng 7% ang bilang ng mga na-inspeksyon ng mga motor bangka. Nasa heightened alert na ang Philippine Coast Guard mula pa noong Mayo 9 hanggang kahapon, Mayo 13, upang masigurong maayos ang daloy ng mga pasahero sa mga pantalan. Sinasabing ang karamihang bumiyahe ay mga umuwi sa lalawigan para makaboto nitong Mayo 12. Sa iba pang balita mga kabombot Star Nation, ang Department of Information and Communications Technology ipinagmalaki na naging epektibo ang paghahanda kasama ang Commission on Elections sa naganap na eleksyon. 24/7 Threat Monitoring Center, walang naitalang hacking sa sistemang ginamit ng Commission on Elections. Kaugnay niyan, may mga balita dyan si Bombo Grant Hilario. Bombo Jai, this ipinagmalaki ng Department of Information and Communications Technology na naging epektibo umano ang kanilang paghahanda sa nagdaang eleksyon. Naniniwala ang kagawaran na naging sapat ang kanilang kahandaan kaya't ganoon na lamang ang kanilang pagmamalaki na naging maganda ang epekto nito sa naganap na national at local elections noong Mayo 12. Ayon kay Department of Information and Communications Technology Assistant Secretary Renato Aboy Paraiso, resulta raw ito ng kanilang pagpapakita sa publiko na seryoso ang pamahalaan na labanan ng mga banta sa seguridad ng isinagawang eleksyon. Ibinahagi din niya na bagamat ang inaasahan ng karamihan na mayroong mga tangkang hacking, phishing o pagmanipula sa sistema ng Commission on Elections, ani ay wala raw silang na-monitor. Ito mismo ang kanyang sinabi sa kanilang pagbabantay gamit ang itinatag na 24/7 Threat Monitoring Center ng pamahalaan inilaan para sa eleksyon. Higit pa ni Assistant Secretary Paraiso na ang preparasyon kanilang isinagawa ilang patong-patong na safeguards sa system ng Commission on Elections at mga technical procedures ay siyang nagtulak upang hindi na magtangka pa na guluhin ng mga masasamang loob ang cybersecurity ng eleksyon. Kaugnay niyan, pakinggan natin si Attorney Renato Aboy Paraiso, Assistant Secretary ng Department of Information and Communications Technology. Well, pagdating mo siguro sa pagbabanta regarding hacking at saka doon sa phishing, wala akong masyado or talagang wala kasi parang it's a sign for us na naging epektibo yung preparations natin. Whether it's the technical preparations, the procedural preparations ng COMELEC na nasiguro nila dami safeguards. So, tapos lalong-lalo na yung messaging natin na ito ang ginagawa natin. So, talagang hindi na siguro nagtangka itong mga masama loob na to na i-try i-hack yung systems natin. Ngunit sa kabila nito, ibinahagi naman ni Assistant Secretary Renato Paraiso
na hindi maitatangging laganap pa rin ang fake news magpasa hanggang ngayon. Ani ay bagamat wala raw silang na-monitor na banta o tangkang hacking sa sistema ng Commission on Elections, ang pagpapakalat naman raw ng maling impormasyon ay ang siyang kalaban sa naganap na eleksyon. Kaya naman dahil dito ay inihayag pa niya ang kahalagahan ng inilunsad na Threat Monitoring Center na babantay hindi lamang sa sistema ng eleksyon kundi maging pati na rin sa talamak na paglaganap ng maling impormasyon o fake news. Pagmamalaki pa naman ng naturang Assistant Secretary na hindi lamang ito inisyatibo mula sa Interagency Task Force ng gobyerno, kundi kabilang rito ang iba't ibang organisasyon at pribadong sektor sa lipunan na may kaparehong adhikain ng pagsugpo sa mga bantang may kinalaman sa seguridad ng nagdaang eleksyon. Narito muli si Attorney Renato Aboy Paraiso, DICT Assistant Secretary. Well, ang 24/7 Threat Monitoring Center po ay isang interagency task force po na binubuo ng COMELEC, DICT, CICC, PNP, NBI. Andyan din po ang NICA, andyan din po yung mga partners natin in civic society, andyan po yung Lente, PPRCV, andyan din ang NAMFREL. At kasama rin ho natin, pati yung mga ibang mga kaibigan natin sa social media platforms, si Google, si Meta, si TikTok. So hindi lang ho to whole of government, hindi lang ho to whole of country, but this is a whole of society approach to the problem ho ng banta ng hacking sa ating eleksyon at lalo na yung fake news na lumalaganap hanggang ngayon. Mula dito sa Department of Information and Communications Technology, lungsod ng Quezon, Bombo Garantilario para sa Davao 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country, Basta Radio. Bombo! 10 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa iba pang mga updates, bigong makapasok sa 20th Congress ang ilang mga miyembro ng House Prosecution Panel. Kabilang dito si Naco Bicol Party List Representative Raul Angelo Bungalon at Representative Loreto Acharon. Si Congressman Bungalon ay tumakbo sa pagkakongresista sa 1st District ng Albay, ngunit tinalo ng nakalaban na si Tabaco City Mayor Crisel Lagman. Kumamada itong si Lagman na mula po sa Liberal Party ng 128,290 na mga boto, habang umabot lamang sa 107,206 votes ang nakuha nitong si Bungalon. Natalo naman si Acharon sa Lone District ng General Santos City matapos dominahin ng kanyang kalaban na si Sherlyn Banyas ang naturang distrito at nagbulsa ng 163,511 votes. Etong si Banyas, mga kabombo, ay kapartido ng pamilya Duterte. Habang mahigit sa 92,700 lamang ang nakuha nitong si Congressman Acharon. Kapwa nag-concede na rin ang dalawa sa kanilang nakalaban kahapon po ito, Mayo 13. Sa kabilang banda, pawang nakakapasok o makakapasok naman sa 20th Congress ang siyam na iba pang mga miyembro ng House Prosecution Panel. Kinabibilangan po ito ng mga sumusunod. Una, itong si Batangas 2nd District Representative Jenky Beatrix Luistro. Lumamang ng halos 40,000 boto itong si Congressman Luistro kontra sa kanyang nakalaban doon sa 2nd District ng Batangas. Antipolo 2nd District Representative Romeo Acop, pasok din. Siya po ay unopposed doon sa ikalawang distrito ng Antipolo, diyan sa probinsya po ng Rizal. Pangatlo, itong si Representative Rods Gutierrez ng One Rider Party List. Kumamada po ang naturang party list ng 381,435 na mga boto at pang 28 sa may pinakamataas na botong nalilikom na as of May 14. Samantala, pang-apat po dito si Manila 3rd District Representative Joel Chua. Labang ho itong si Congressman Chua ng hanggang sa 4,000 boto laban sa pinakamalapit niyang kalaban na si Apple Nieto. Pero patapos na po ang bilangan, mga 99.something% na po ang nalalabi na binibilang. Panglima ho rito, si House Minority Leader Marcelino Libanan ng 4PS Party List o 4PS Party List. Kumamada ang 4PS Party List na partido nitong si Libanan ng 1,435,239 na boto. As of ngayong araw po ito, mga kabombo, patumbas po ito ng 3.50%. Yan ay mas mataas kumpara doon sa minimum na 2% para sa isang House representation. Posibleng tumaas pa yung bilang ng mga boto na nakuha ng naturang party list. Pang-anim ho rito ay si Representative Arnan Panaligan ng Oriental Mindoro. Siya po ay mula sa 1st District ng Oriental Mindoro at unopposed nung tumakbo po siya bilang kongresista
ng unang distrito ng Oriental Mindoro. Pampito, si Representative Isabel Maria Zamora ng San Juan Lone District. Lamang po itong si Attorney Zamora ng mahigit 22,000 na boto o halos doble sa boto nakuha ng kanyang kalaban na si Jana Ejercito. Pangwalo, itong si Iloilo City 3rd District Representative Lawrence Defensor. Isang landslide victory ang nakuha nitong si Defensor na kumamada ho ng mahigit sa 193,000 habang mahigit sa 2,000 lamang ang nakuha ng kanyang laban. As of ngayon po nabilangan po ito mga kabombo. Pangsyam ay ang kinatawan ng 2nd District ng Bukidnon, si Bukidnon 2nd District Representative Keith Flores. Lamang itong si Congressman Flores ng halos 130,000 na boto sa kanyang katunggali sa 2nd District ng probinsya ho ng Bukidnon. Nakatakda namang mag-umpisa ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte pagsapit po ng Hulyo kung saan uupo bilang judge itong mga senator o magsisilbi po silang mga senator judges. Kakailanganin naman ng 2/3 votes ng Senado o kabuuan na 16 na senador upang tuluyang makonvict itong si Vice President Sara Duterte. Samantala, handang suportahan ni Vice President Sara Duterte ang isang batas na magbabawal sa political dynasties sa Pilipinas kahit pa mula siya sa isang makapangyarihang pamilya politikal na patuloy pang lumalawak sa Davao. Pahayag ng Vice Presidente na siya yung may pinakamalaking kredibilidad na magsalita tungkol sa political dynasty kasi galing ito sa isang political dynasty. Kaugnay niya, narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Vice President Sara Duterte. Ay, ako yung may pinaka malaki at solid ang credibilidad to speak about political dynasties because I come from a political dynasty. So wala nang mas matindi pang expert sa political dynasty. Ako yun. Kung tatanungin kung susuportahan ba nito ang anti-political dynasty law at kung mabibigyan ito ng pagkakataon, siya anya mismo ang susulat nito. Suportahan ko ba ang batas ng anti-political dynasty? Yes. Bibigyan nila ako ng pagkakataon na sumulat, ako yung susulat. Ako yung pinakamagaling sa political dynasty. Pero pag bigyan ninyo ako ng chance na sumulat, ako susulat niya. Sa kampanya, paulit-ulit na hinimok ni Vice President Sara Duterte ang publiko na suriin ang mga kandidato base yan sa kakayahan at hindi sa apelido. Ginagamit pangaraw niya ang sarili nilang pamilya bilang halimbawa sa mga talumpati nito. I am campaigning about us selecting people automatically based on their family affiliation. We should ask the person first, okay, Duterte ka, ano ba ang abilidad mo? Ano ba ang kapasidad mo? Okay, Marcos ka, ano ba ang abilidad mo? Ano ba ang kapasidad mo? Hindi automatic yon na parang kung pag-anak, asawa, kapatid, pamangkin, automatic na. Absent a law, that is the most that we can do as voters. Hindi pa raw nito na isa sa papel ang panukala pero handa siyang gumawa ng draft kung bibigyan ng pagkakataon. Hindi pa rin daw ito napag-uusapan sa kanilang pamilya dahil abala sila sa isyu ng pagkakakulong ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague, Netherlands. Pagkatapos ng halalan, 6 na miyembro ng pamilya Duterte ang nanalong muli sa posisyon mula sa 4 noong nakaraang termino. Una rito si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte kahit na nakakulong sa the Netherlands ay muling nanalo bilang mayor ng Davao City. Sunod ang anak niya si Sebastian Duterte bilang vice mayor. Si Paulo Duterte at ang anak nitong si Omar Duterte ay kapwa na halal bilang mga kinatawa ng una at ikalawang distrito ng Davao City. Si Rodrigo Rigo Duterte II naman, na kapatid ni Omar Duterte, ay nanguna sa pagkakonsehal at inaasahang magiging acting vice mayor habang wala ang kanyang tiyuhin. Parehong iginiit ni na Omar at Rigo Duterte na ang kapangyarihang politikal ng kanilang pamilya ay nasa kamay pa rin ng mga botante. Bagamat ilang beses nang may panukala laban sa dinastiya, hindi pa rin ito na isa sa batas dahil sa dominasyon ng political clans sa Kongreso.
Sa isang pahayag, binigyan din naman ng Commission on Human Rights ang patuloy na paghahari ng mga political dynasty at ang kakulangan ng kababaihan sa mga posisyon. Nanawagan ang Commission sa mga mambabatas na balikan ang anti-dynasty bills at isulong ang reforma sa mga political party at kampanyang pinansyal. Saad ng Commission on Human Rights, ang patuloy na pamamayani ng mga political dynasty ay hadlang sa tunay na kompetisyon at pagbabago. Oras natin mga kabombo, meron na ho tayong 17 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Pinuri ni Department of Education Secretary Sani Angara mga guro at iba pang mga poll watchers para sa matagumpay na 2025 midterm elections. Sa isang pahayag, sinabi ng kalihim na ang commitment ng mga personal ng ahensya na magserbisyo ay nakatulong para matiyak ang maayos na pagsasagawa ng halalan sa buong Pilipinas. Saad pa ni Secretary Angara na ang mga ito ay hindi lamang public servants kundi sila rin ay mga frontliners ng demokrasya. Ayon sa Department of Education, aabot sa mahigit sa 660,000 na mga personnel ang nagsilbi sa midterm elections nitong araw ng Lunes, Mayo 12 o ito yung election day. Sa kabuuan, nasa 758,549 na poll workers ang idineploy sa buong Pilipinas. Samantala, nakapagtala naman ang Department of Education Task Force ng 603 na isyung may kinalaman sa halalan mula sa kanilang 24/7 command center. Kabilang rito ang pumapalya ng mga automated counting machine, irregularidad sa mga balot at resibo at concern sa listahan ng mga botante. Karamihan sa mga ulat ay galing sa Metro Manila at dyan sa may Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sa kabila nito, nauna naman ng inihayag ng Department of Education na nabigyan ng agarang tugon ng mga ito sa pakikipag-ugnayan sa Commission on Elections at iba pang mga ahensya ng pamahalaan. Din po mga halalan mga kabombo, nagpasalamat naman si Armed Forces of the Philippines o AFP Chief General Romeo Browner Jr. sa lahat ng miyembro ng Armed Forces na nagsikap upang matiyak ang tagumpay sa Mayo 12 o May 12 midterm elections. Sa pagtatapos ng 2025 national and local elections, ipinaabot ng lider ang taus-pusong pasasalamat sa lahat ng kalalakihan at kababaihan na miyembro ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas sa kanilang tapat at profesional na pagseserbi upang suportahan ang mahalagang demokratikong prosesong ito. Binanggit nitong si General Browner na ang walang kapantay na dedikasyon ng mga sundalo sa pag-secure ng mga polling precincts, pag-transport ng mga election materials sa paraphernalia at pagprotekta sa mga mamamayan sa mga lugar na mahina sa seguridad ay naging mahalaga upang matiyak ang isang tapat, maayos at mapagkakatiwalaang halalan. Samantala, nanawagan si Pastor Apollo Kibuloy, ang nakadetining leader ng Kingdom of Jesus Christ at kandidato sa pagkasenador ng manong-manong bilangan ng boto matapos siyang malaglag sa hanay ng mga nananalong kandidato batay sa pinakahuling tally ng Commission on Elections. Ayon sa COMELEC, kasalukuyang nasa ika-31 pwesto si Kibuloy na may 5,577,526 na boto. Pahayag ng kanyang abogado na si Attorney Israelito Torion, taus-puso silang nagpapasalamat sa milyon-milyong Pilipinong sumusuporta sa kanyang kandidatura. Ang kampanyang ito anya ay binuo ng mga karaniwang mamamayan na naninindigan para sa pambihirang pagbabago. Ngunit giit naman ni Attorney Torion dahil sa umano'y malawak ang ulat ng mga irregularidad tulad ng pagkakaiba sa election returns, magkaibang firmware versions ng vote counting machines at mga insidente ng overvoting, inananawagan si Kibuloy ng full manual recount para sa mga boto sa pagkasenador. Kasalukuyang nakadetine si Kibuloy habang humaharap sa mga kasong may kaugnayan sa pang-aabuso sa bata, sexual abuse at human trafficking sa Pilipinas at Estados Unidos. Mariin namang nitong itinatanggi ang mga paratang. Nilinaw ni Attorney Torion na ang panawagan ay hindi pagtutol sa demokratikong proseso, kundi isang hakbang para tiyakin na ang boses ng taong bayan ay tunay na naririnig at tama ang pagkakatala. Meron na ho tayong 23 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Dako tayo dyan sa may Pambansang Pulisya ng Pilipinas. Ang Pambansang Pulisya tiniyak ho na nananatiling apolitical at neutral ang hanay po ng kapulisan sa buong proseso ng halalan. Matatapos po ang election period hanggang sa June 11, mga kabombo. May mga development po dyan si Bombo Bea Peniza. Bombo Genesis, tiniyak ng Philippine National Police na nananatiling apolitical at walang kinikilingan ng kanilang hanay sa naging buong proseso ng halalan nitong Lunes hanggang sa mailabas sa mga unofficial at partial na resulta ng naging botohan.
Sa isang pulong balitaan, kinumpirma mismo ni PNP Public Information Office Chief Colonel Randolph Tuanyo na walang sino man mula sa kanilang hanay ang nagpakita ng kahit anumang pakikilahok o partisipasyon sa partisan politics sa katatapos lamang na eleksyon. Ani Tuanyo, ito ay bilang pagtalima sa naging direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na dapat gawing malinis at matapat ang naging eleksyon ngayong taon. Anya, inatasan ng lahat ng unit ng Philippine National Police sa buong bansa na huwag mga elam sa kahit anumang gawaing politikal at kinumpirma naman ni Tuanyo na ginawa ng kanilang hanay mula sa mga headquarters hanggang sa mga regional offices ay naipatupad ang direktibang ito at nagawa nila ang kanilang tungkulin ng buong tapat. Kaugnay yan, pakinggan natin ang mga bahagi na pahayag ni PNP Public Information Office Chief Colonel Randolph Tuanyo. Ay naninindigang mananatiling walang kinikilingan sa buong panahon ng halalan. Bilang pagtalima sa direktiba ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para sa malinis at tapat na halalan. Inatasan ang layunin ng unit ng PNP sa buong bansa na huwag makialam sa anumang gawaing politikal. Mula sa headquarters hanggang sa mga malalayong istasyon, isinagawa ng ating mga pulis ang kanilang tungkulin ng may profesionalismo at walang ulat ng pagkiling o pakikialam sa politika. Kasunod dito ay pinasalamatan naman ng Philippine National Police ang kanilang mga kapulisan sa buong bansa para sa kanilang matapat na pagganap sa kanilang mga naging tungkulin nitong katatapos lamang na eleksyon at para na rin sa kanilang ipinamalas na sipag, tiyaga at kagitingan sa kanilang sinumpaang mandato. Binigyan din rin ni Tuanyo na ang naging maigting na pagpapatupad ng kanilang hanay ng seguridad at kaayusan na siya anyang binantayang maigi ng kanilang mga pulis para sa pagsusulong ng kapayapaan at kaayusan sa kahit anong mga oras at panahon. Kaugnayan, pakinggan natin muli ang tinig ni PNP Public Information Office Chief Colonel Randolph Tuanyo. Pinasasalamatan ng PNP ang lahat ng pulis sa Luzon, Visayas at Mindanao para sa kanilang sipag, tiyaga at katapatan sa serbisyo. Sa kahit anong oras at panahon, nandoon sila para bantayan ang kaayusan at kapayapaan ng halalan. Higit sa lahat, sinunod nila ang utos ng Chief PNP na manatiling walang kinikilingan bilang lingkod ng bayan. Samantala, Bombo Genesis, Bombo Jai, maliban dito ay binigyan din ng Philippine National Police na ito lamang ay nagpapakita ng mataas sa pagpapahalaga ng kanilang mga kapulisan sa profesionalismo at nagpapakita lamang ng kanilang tunay na hangarin na maglingkod sa taong bayan. Yan muna ang mga updates mula dito sa Camp Crame sa Quezon City. Bombo Bea Piniza nag-uulat para sa The Vote 2025 special coverage ng Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Samantala, kinundin na ng European Union elections ang observation mission ang kakulangan ng access sa mga presinto noong May 12 midterm elections dahilan para hindi nila ganap na mabantayan ang halalan sa Pilipinas. Ayon sa pahayag ng European Union Election Observation Mission, hindi nila naipatupad ng buo ang kanilang misyon matapos mabigong tuparin ng Commission on Elections ang kasunduan na magbigay ng sapat na access sa mga polling precinct. Bagamat inimbitahan ng Pilipinas ang European Union para mag-obserba ng halalan, sinabi ng grupo na wala nang ibinigay na sapat na garantiya mula sa COMELEC upang makapasok sa mga presinto, isang mahalagang bahagi ng kanilang obserbasyon. Dahil dito, hindi na naipadala ang buong team ng European Union observers sa mismong araw ng butuhan. Gayunpaman, lahat ng European Union observers ay nakadeploy para sa bilangan ng boto matapos ang pagsasara ng mga presinto. May 200 na voluntaryo o volunteer members itong European observation members na bahagi ng isang international na methodology na sinunod ng European Union sa higit 75 na bansa sa loob ng 25 years. Iginiit ng grupo na ang kanilang pagsubaybay ay batay sa prinsipyo ng objektibidad, pagiging independent at hindi pakikialam. Dagdag ng European Union, pareho ang kanilang ginagawang proseso sa lahat ng bansang nag-iimbita sa kanila mula sa preparasyon, araw ng halalan o araw ng butuhan hanggang sa bilangan at proklamasyon. Wala pa namang pahayag ang Commission on Elections kaugnay ng issue sa limitadong access. Oras natin 27 minutes na makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Abangan po mamaya ang report din mula kay Bombo Isa Cotoner. Mga kabombo, update po tayo mula dyan sa may Commission on Elections. Meron daw hong natanggap na hanggang sa 1 milyon na mga hacking incident. Ito hong website at precinct finder ng Commission on Elections. Abangan po yan mamaya.
Binatikos ng grupong Eco Waste Coalition ang mga kandidato at mga supporter dahil sa tunay-tunaladang basurang naiwan kasunod po yan ng araw ng halalan. Hiling ho ng grupo sa mga kandidato na maging responsable ang mga ito at balikan ang mga kalat na iniwan kung saan-saan mula sa mga kakalsadahan hanggang sa mga private property. Bilang statement, nagsagawa ang grupo ng post-election cleanup drive sa May Quezon City kung saan tinungo nila ang ilang mga eskwelahan at lansangan upang likumin ang mga basurang naiwan ng mga botante, naiwan ng mga supporter at maging o lalo na ang mga kandidato. Git ng grupo kailang mabigyan ng paalala mga kandidato at mga volunteer na pagkatapos ng mahaba-habang pangangampanya ay dapat nilang balikan ang mga iniwang campaign materials, mga streamers, mga tarpaulin at iba pang ikinalat sa kasagsagan ng kampanya. Ayon pa sa grupo, hindi lamang simpleng pamumulot ng basura ang ginagawa o ginawang cleanup drive, kundi isa itong paalala sa mga kandidato na maging responsableng lider. Hindi dapat biglaang maglalaho ang mga kandidato pagkatapos ng botohan, bagkus magpursige na balikan ang mga basura upang hindi lamang naikakalat o naanod patungo sa kung saan-saan. Ayon naman kay Chris Luwage, ang Zero Waste campaigner ng Eco Waste Coalition, palaging nagiging problema sa bansa ang ganitong sitwasyon at hindi niisip ng mga kandidato ang epekto ng kanilang mga ikinakalat na basura sa kapaligiran. Git nitong si Luwage, natalo man o nanalo ang kandidato, dapat maging responsable ang mga ito. Samantala, naniniwala ang lead counsel ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na nagpapakita ang malaking bilang ng botohan na nakuha ng dating Pangulo sa 2025 midterm elections ng pagtutol ng publiko sa kanyang International Criminal Court arrest. Sa isang statement, sinabi ng high-profile lawyer na si Attorney Nicholas Kaufman na ipinapakita nito ang malinaw na pagnanais na maibalik ang dating Pangulo sa Pilipinas at ang ganap na pagtutol sa anyay pagtatangka ng Administrasyong Marcos na bahiran ang kanyang legasiya. Una rito nitong hapon ng Martes, Mayo 13, formal na ipinoklama si dating Pangulong Duterte bilang alkalde ng Davao City na nanalo sa pamamagitan ng landslide victory sa 2025 midterm elections noong Lunes. Base sa official City Canvass report, nakakuha si Duterte ng 662,630 votes na malaki ang kalamangan mula sa kanyang katunggali na si Attorney Carlo Nograles na nakakuha lamang ng 80,852 votes. Sa iba pang mga updates, ang una naman sa Vice Mayoralty race sa Reyna Mercedes Isabela si Attorney Jeril Harold Respicio. Siya po ang abogadong naglabas ng impormasyon ukol sa umunoy backdoor sa mga ginamit na automated counting machine sa katatapos ng May 12 elections. Batay sa resulta ng 96% election returns mula po sa may bayan ng Reyna Mercedes, umabot sa 5,927 votes ang nakuha nitong si Attorney Respicio. Ito ay mahigit sa 600 na boto kumpara sa kanyang kalaban at kasalukuyang vice-alkalde na naturang bayan na si Bong Respicio na nakakuha ng 5,312 votes. Sa kabila nito ay hindi muna matutuloy ang proklamasyon nitong si Attorney Harold dahil sa pagpapatigil ng First Division ng Commission on Elections hanggang sa hindi pa naglalabas ng karagdagang order ang naturang komisyon. Sa kasalukuyan po nahaharap sa disqualification ang naturang abogado na inihain ng Task Force Katotohanan, Katapatan at Katarungan sa Halalan dahil sa kanyang mga online video kung saan ipinapakita niya ang umano'y kaparaanan kung paano pwedeng mahack ang mga automated counting machine, daano pang magpadala ang mga ito ng mga peke o maling election result. Samantala, naiproklama na ang 17 alkalde sa Metro Manila na nanalo sa katatapos lamang na May 12 elections. Maraming local government units sa Metro Manila ang muling pinangungunahan ng mga dati ring nagsilbing local chief executive habang ang ilan ay magkakaroon ng bagong alkalde tulad ng Las Piñas City. Narito mga Kabombot Star Nation ang listahan ng mga local government units at ng kanilang magiging alkalde at vice-alkalde. Sa Caloocan, si Along Malapitan at Karina Te. Sa Las Piñas naman, si April Aguilar at Imelda Aguilar. Sa Makati City, ang magiging alkalde ay si Nancy Binay at Kid Pena. Sa Malabon City naman, si Jenny Sandoval at Edward Nolasco. Sa Mandaluyong, si Menchi Abalos at Anthony Suva. Sa Manila, dito si Isko Moreno at Chi Atienza. Sa Marikina naman, Man Teodoro at Del De Guzman. Sa Muntinlupa naman, si Rufi Biazon at Fanny Teves. Sa Navotas, John Ray Chanco at Cap Tito Sanchez.
Sa Parañaque, Edwin Olivares at Benjo Bernabe. At sa Pasay naman si Imelda Calixto Rubiano at Mark Calixto. Sa Pasig naman si Vico Soto at Robert Jaworski Jr. Sa Pateros, Gerald Herman at Carlos Santos. Sa Quezon City, Joy Belmonte at Gian Soto. Sa San Juan, si Francis Zamora at AAA Agcaoli. Sa Taguig naman, Laarni Cayetano at Arvin Alit. Sa Valenzuela, si Wes Gatchalian at Marlon Alejandro. Abangan humamaya ang ating live interview kay Department of Social Welfare and Development Secretary, Assistant Secretary Irene Dumlao. Kaugnay po ito mga kabombo. Doon sa nagpapatuloy na pagtulong o pagtugon ho ng mga unang pamahalaan sa pangangailangan po ng mga residente ho ron. After nga po nitong eruption o itong pagputok muli ng Bulkang Kanlaon, marami-rami mga barangay yung apektado nitong ashfall at daan upang yung iba po ilikas, tuluyang ilikas, habang meron na po dating mga nakalikas na mga kababayan po natin dyan, mga kabombo, no? Pansamantala po silang naluluyan sa mga evacuation center sa loob na po ng ilang daang mga araw mula pa noong December 4 na huli pong pumutok ang Bulkang Kanlaon. Samantala sa iba pang mga development, makakaranas ang ilang lugar sa Pilipinas ng kalat-kalat na mga pag-ulan, habang ang maraming lugar ay patuloy na makakaranas naman nitong isolated rain shower dahil po sa epekto ng easterlies ayon sa State Weather Bureau. Patuloy na iiral ang kalat-kalat na mga pag-ulan at mga thunderstorms sa mga lugar sa Southern Leyte, Dinagat Island, Surigao del Norte, Surigao del Sur at maging sa may Davao Region, particular dito ang Davao Oriental at maging ang Davao Occidental. Ang katamtaman hanggang sa malalakas na pag-ulan naman na mararanasan sa nasabing mga lugar ay ibinababala na maaari po magresulta ng mga biglaang pagbaha. Sa Metro Manila at nalabing bahagi ng ating bansa, makakaranas naman ang mga ito ng isolated rain shower at mga thunderstorm. Light to moderate winds at slight to moderate seas naman ang iiral sa buong kapuluan ng Pilipinas. Kanina pong alas 2 ng madaling araw, wala pong namonitor na low pressure area na posibleng mabuo bilang ganap na bagyo. Bombo International News. Niyanig ng 6.1 magnitude na lindol ang timog ng isla ng Khasos, Greece. Itong lindol ay nangyari sa ilalim ng dagat sa lalim na 78.4 kilometers. Malapit yan sa kabisera ng Phrygia. Nabatid na ang Greece ay matatagpuan sa mga fault lines kaya madalas itong makaranas ng lindol. Sa pagitan ng Enero 26 at Pebrero 13, mahigit 18,000 na mahihinang lindol ang naitala sa paligid ng Cyclades Archipelago. Bagaman walang nasaktan o nasirang ari-arian, nagdulot ito ng pag-aalala sa mga residente at otoridad. Sa iba pang balita sa ibayong dagat, target naman umano si Hamas leader Mohamed Sinwar sa isang Israeli airstrike sa ospital sa Khan Yunis, Gaza nitong Martes ng gabi. Si Sinwar ang de facto leader ng Hamas matapos mapatay ang kanyang kapatid na si Yahya Sinwar noong Oktubre. Ayon sa Israel Defense Forces, tinarget nila ang isang command center ng Hamas sa ilalim ng European Hospital, ngunit hindi direktang pinangalanan si Sinwar. Ayon sa Ministry of Health ng Palestine, 6 ang nasawi at 40 naman ang sugatan sa airstrike. Ilang katao pa ang naiulat na natabunan ng guho. Ayon sa mga saksi, ito ang isa sa pinakamalakas na pagsabog sa Gaza nitong mga nakaraang linggo. Mariing itinanggi naman ng Hamas ang anumang pahayag ng Israel ukol kay Sinwar at sinabing sila lamang ang may otoridad na magkumpirma ng impormasyon tungkol sa kanilang lider. Kasunod ng insidente, naiulat din ang pagpapakawala ng 3 rocket mula sa Gaza kung saan 2 ang na-intercept ng Israel. Dahil dito, naglabas ng evacuation warning ang Israeli Defense Forces doon sa Jabalia Refugee Camp at mga kalapit na lugar. Ang strike ay nangyari isang araw matapos palayain ng Hamas ang Israeli-American hostage na si Edan Alexander. Habang inaasahang magsisimula naman ang negosasyon sa Qatar sa pangunguna ng United States at pininiwalaang ang target o ang pagtatarget kay Sinwar ay maaaring makaapekto sa mga usapan. Oras natin, meron na lamang ho tayong 23 minutes bago po sumapit ang launa ng hapon, mga kaumbo. At makakausap po natin sa pagkakataong ito si Assistant Secretary Irene Dumlao, ang nagsisilbing tagapagsalita ng Department of Social Welfare and Development. Magandang araw, magandang tanghali po sa inyo, Sec Dumlao, at welcome sa Bombo Radio Philippines.
Magandang tanghali, Bombo Genesis and Bombo Jai. Magandang tanghali din po sa lahat ng sumusubaybay ng inyong pong programa. Thank you so much for joining us, Asek. Parang kailan lang, malala ko yung last na usapan natin about sa Bulkang Bulusan. Ngayon po ay pumutok uli ang Bulkang Kanlaon. So far, kamusta po yung ating pagdadala muli ng mga relief or itong mga supplies doon, Asek? Yeah, Bombo Genesis, tama ka nga, no? Noong May 9, nagkaroon na naman ng explosive eruption. Ito pong si Mount Kanlaon. And nananatili pa rin po na nasa ilalim ng alert level 3. Yung pong lugar, nangangahulugan po nito na batay nga doon sa sinasabi ng PhilVox, maaaring masundan pa rin po ng similar short-lived explosive eruption. Ito pong nangyari nitong nakaraang mga araw. Ngayon po, ang Department of Social Welfare and Development, meron naman po tayong mga nakapreposition na mga family food packs and non-food items. Particularly dyan po sa Negros Occidental at sa Negros Oriental. In fact, more than 81,000 yung pong family food packs na nakapreposition dyan sa Occidental, and sa Oriental naman po mahigit 52,000 na mga family food packs. Meron rin po tayong mga non-food items dyan sa Negros Island region, nasa mahigit 22,000 po yung mga non-food items. Sa kasalukuyan, ang na-provide na po natin cost of humanitarian assistance. I mean to say, na-provide na po natin humanitarian assistance dyan po sa mga naapektuhan ay nagkakahalaga na po ng mahigit 157 million pesos. Yan ay mula noong pumutok nga si Mount Kanlaon. In fact, itong nabanggit ko ay binubuo po ng mga family food packs and non-food items. Kasama na rin yung ipinrovide na natin na financial assistance dyan po sa mga naapektuhan. And patuloy pa rin na po tayong nagkikipag-ugnayan sa mga partner natin ng mga local government units. Nakadeploy yung ating mobile kitchen dyan sa Kanlaon. Kasama din po yung ating water tank and water filtration system para po mas maging maayos yung pong supply ng mainom na tubig dyan po sa mga naapektuhang lugar. Bombo Genesis. Buti na gawa ho natin magpadala kaagad, Asek, kasi the past 3 days, I mean, parang busy-busy ho ang lahat sa halalan, sa May 12 elections. Yeah, Bombo Genesis, actually, with the implementation of the Buong Bansa Handa program, alinsunod na rin sa kautusan ni Pangulong Marcos Jr. na dapat mabilis, sapat yung mga ipinapamahagi natin ng mga tulong at maagap yung pagpapahatid ng assistance para ma-ensure na maayos yung kalagayan ng mga kababayan natin. With that Buong Bansa Handa strategy, talagang nakapag-preposition tayo ng mga food packs and non-food items. Kung kaya nga noong kinakailangan na magpahatid tayo ng augmentation support sa mga local government units, particularly dyan sa Bago, sa La Carlota, La Castellana, and Canlaon City in Negros Oriental, mabilis tayong nakakapagpahatid ng resources. And gaya nga ng nabanggit ko, before this eruption itong buwan nga ng Mayo, na-dispatch na natin yung ating water tank at yung ating water mobile kitchen. Sapagkat meron talaga tayong minomonitor ng mga affected families na nasa mga evacuation centers. Nasa mahigit 2,400 yung mga pamilya na nasa mga evacuation centers dyan sa Negros Occidental at sa Negros Oriental. Kaya talagang naka-ready tayo, Bombo Genesis, sapagkat sabi nga natin, alert level 3 pa rin si Mount Kanlaon at yung pong mga pamilya, yung mga communities within the 6-kilometer radius ng Summit Crater ay talaga pong yung mga naninirahan doon ay talagang na-evacuate sila. Kaya sila yung ating pong tinutulungan, Bombo Genesis. Just a clarification lamang po, Asek, kasi may ban ang Commission on Elections dun sa pamimigay ho ng mga tulong. Pero ito, wala namang pinipili ito. I mean, tuloy pa rin yung pagbibigay po natin ng mga supplies, relief. Yes, kasi generally exempted naman yung ating disaster response operations mula sa public fund, ban on the public fund spending. And another thing, merong pa rin state of calamity declaration dyan po sa lugar. Kaya talagang patuloy tayong nakakapag-provide ng assistance dyan sa mga naapektuhan.
As of May 14, ASEC, gaano na po kadami ang natukoy ng Department of Social Welfare and Development na affected individuals po? Well, yung total affected families mula nga nung pumutok itong si Mount Canlaon nitong December 9, 2024 hanggang May 2024, nasa mahigit 22,000 na mga pamilya or more than 82,000 individuals yung apektado po sa 30 barangays sa Negros Occidental at sa Negros Oriental. And batay po sa ulat nga namin kaninang umaga, gaya ng nabanggit ko, more than 2,400 families or an equivalent of more than 7,900 individuals yung pansamantala ay nanunuluyan pa sa 20 evacuation centers. And meron din po tayong minomonitor na mga displaced population but are outside evacuation centers. Nasa mahigit 3,700 na mga pamilya, an equivalent of more than 11,900 individuals. Yung pansamantala po ay nanunuluyan sa mga tirahan ng kanila pong mga kaanak o mga kaibigan. And dati nang may mga inilikas before itong pagsabog ng Mount Canlaon, and it is not ideal po, ASEC, na tatagal pa itong pagstay din ng mga tao sa evacuation centers. Sapat pa po ba itong mga supplies na nandyan pa po para sa kanila? Yes, Bobo Jai, sapagkat nasa alert level 3 pa nga, no? Ibig sabihin, magmatic unrest pa rin dyan sa Canlaon Volcano, kaya talagang hindi pinababalik yung mga kababayan natin na naninirahan within the 6-kilometer radius. Sila yung nasa mga evacuation centers pa rin na dito nga sa Bago City, sa La Carlota, sa La Castellana, and sa Canlaon City. Ngayon po, meron na rin mga isinasagawa na magpupulong ang Task Force Canlaon na kinabibilangan din ng DSWD para mapag-usapan na kung ano na yung mga permanenteng solusyon para po dito sa mga naapektuhang mga pamilya. At on the part naman of the DSWD, ano yung mga interventions na maipapahatid po natin dito sa mga naapektuhan. In terms of sufficiency of resources, yes, ang DSWD, sapat po ang ating mga food packs and non-food items, gaya nga ng nabanggit ko. Yung mga food packs po natin, nasa mahigit 140,000, NFIs, more than 22,000 yung nakapreposition dyan po sa Negros Island region. And kung kinakailangan naman po na mag-replenish ng mga relief items, ay nakahanda naman ang National Resource Operations Center. Gayon din po yung Visayas Disaster Response Center ng DSWD para po magpadala ng mga karagdagang pang mga relief items. But then again, sabi nga po natin, handa naman po ang department kung kinakailangan pa na mag-augment tayo sa local government units. As of now, medyo marami-rami yung binabantayan po nating aktibong bulkan, ano? ASEC, hopefully hindi ko maubos yung pong ating supplies. Anyway, last question na lamang po, ASEC. I understand na isa po sa mga ini-inculcate ninyo sa mga miyembro ng 4Ps, ASEC, ay yung gampanan yung kanilang civic duties. Ano? So far, sa paggampan ng kanilang karapatan na bumoto nitong May 12 elections, naging aktibo naman kahit pa paano yung mga member po ng ating 4Ps program. Yeah, tama ka dyan, no, Bombo Genesis. Isa talaga sa mga itinuturo sa Patuloy Pamilyang Pilipino program sa pamamagitan mo ng family development sessions ay yung maging aktibong mamamayan ng ating pong lipunan. At kabahagi dyan, of course, yung pagpipili, no? Yung pag-exercise nila ng kanilang karapatan na bumoto or the right to suffrage. Nang sa gayon, nakapamili sila rin ng leader na mamumuno po sa kanilang mga lugar. Naging aktibo po ang ating mga 4Ps beneficiaries sa isinagawa na araw ng pagpipili o sa halalan na isinagawa. And masasabi po natin na malaki ang naiambag talaga nitong programa sa pagpapaunlad ng kanilang kaalaman, paglilinang ng kaalaman din nila tungkol sa kanilang mga karapatan. And in fact, in some areas, sa pamamagitan ng family development session, may mga naimbitahan din po tayo na mga partners na nagbigay ng gabay, nagturo, nag-improve ng awareness ng ating mga kababayan hinggil sa kanilang mga karapatan sa pagpipili ng kanilang pong mga mamumunong mga leader. And ganun pa din po, no, may mga modules din na ibinahagi po yung ating mga partners on the processes na isinasagawa during election period. And
nakita po natin na talagang naging malaking ambag itong isinagawa ng mga activity. Malaki ang naidulot na ambag, no? O may malaki ang naiambag. Ito nga pong mga activities na nabanggit ko para mas mag-improve po yung kaalaman ng ating mga for-biz beneficiaries and mas maging active members sila ng ating pong lipunan. Okay. Asek, thank you again for joining us sa Bombo Radio Philippines. From time to time, muli kaming uugnay para sa mga dagdag pang development. Maraming salamat. Ingat po kayo dyan sa DSWD. Maraming salamat po sa pagkakataon. Magandang tanghali po sa inyo. Magandang tanghali po, Asek. Si Assistant Secretary Irene Dumlao ng Department of Social Welfare and Development. Bombo Sports News. Update po tayo mga kaumbo sa papalapit na pong matapos na 2024-2025 season ng NBA at malapit na po ang pagpasok ng finals. Tinapos na ng Indiana Pacers ang serye nito laban sa top Eastern Conference team na Cleveland Cavaliers matapos ibulsa ang Game 5 at selyuhan ang serye 4-1. Panibagong team effort ang pinakita po ng Pacers kung saan 5 players nito ang kumamada ng double-digit score na pinangunahan nitong si star guard Tyrese Haliburton na nagbulsa ng 31 points at 8 assist. Nagambag naman ng 21 points ang NBA champion na si Pascal Siakam kasama ang 8 rebound. Hindi pa rin naisalba nitong si Donovan Mitchell ang kanyang koponan sa kabila ng all-around play. Siya ay kumamada ng 35 points at 9 rebounds. Naging matagumpay muli ang third quarter run na ginawa ng Pacers tulad ng mga nakalipas nitong game sa serye. Bagamat pinilit ng Cavs na pahabain pa ang serye at yan sa pamamagitan ng maagang run sa fourth quarter. Tuluyan itong hinabol ng Pacers sa kalagitnaan ng quarter hanggang sa matapos ito sa all-29 at ipinuste ang 9-point lead. Yan sa score na 114-105. Sa Game 5, hawak pa rin po ng Indiana ang impresibong opensa gamit ang 50% na field goal percentage habang nagbuhos din ito ng 15 o 15 3-pointers sa kabuuan ng laban. Ito na ang ikalawang magkasunod na season na makapasok ang Pacers sa conference finals. Noong 2024 ay nakalaban ng Pacers ang Boston, ngunit tuluyan din itong natalo hanggang sa kinalaunan ay kinurunahan ng Boston Celtics bilang 2024 champion matapos talunin ng Dallas Mavs. Sa kasalukuyan, naghihintay pa ang kupunan ng sino mang mananalo sa pagitan ng New York Knicks at ng Boston Celtics na makakalaban sa finals ng Eastern Conference. Dako tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station, mga kabombo. Itong si Iloilo City Mayor-elect Bryza Treñas gumawa ng kasaysayan bilang pinakaunang babaeng alkalde doon ho sa naturang lungsod. May update ang Bombo Radio Iloilo. Gumawa ng kasaysayan ang bagong mayor-elect ng Iloilo City na si Bryza Treñas Chu bilang pinakaunang babae na naihalal na alkalde ng lungsod. Sa prayam ng Bombo Radio Iloilo kay Treñas Chu na anak ni outgoing Mayor Jerry Treñas, sinabi nito ng kanyang panalo ay patunay sa kakayahan ng mga babae na mamuno sa isang progresibong syudad. Ayon sa kanya, maliban sa malaking karangalang ito, tinuturing niya na malaking responsibilidad ang binigay na tiwala sa kanya at nangakong mamumuno siya ng may pag-aalaga at walang pinipili. Anya magsisilbi siyang ina para sa lungsod at sa mga tao. Magiging prioridad ng bagong halal na alkalde ang pagbibigay ng dagdag na livelihood opportunities upang maparami ang trabaho at mapabuti ang healthcare facilities at services at lalong mapalakas pa ang mga programang pang-edukasyon para sa mga Ilonggong mag-aaral. First history as the first woman mayor, this is one of the most tiring elections. Having garnered 170,000 votes as mayor, that is a mandate. First, ang livelihood programs. First history as the first woman mayor. Let's get to work. Ang syudad, exponential growth. Top 2, economic development in the whole Philippines. Top 4, most highly urbanized city in the whole Philippines. Si Iloilo City Mayor-elect Bryza Treñas Chu. Para sa The Vote 2025 update ng Bombo Radio Philippines, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Si Vice Mayor-elect Harold Respicio naman nanawagan sa Commission on Elections na respetuhin ang desisyon ng taong bayan na siya ay iluklok sa pwesto matapos suspindihin ng komisyon ang kanyang proklamasyon. Kaugnay niyan, may balita dyan ng Bombo Radio Kawayan.
Umaasa si Vice Mayor-elect Attorney Harold Respicio ng Reyna Mercedes Isabela na susundin ng COMELEC ang desisyon ng publiko na siya ay umupo sa pwesto. Ito ay matapos siyang manguna sa katatapos na 2025 midterm election sa pagka-vice-mayor sa bayan ng Reyna Mercedes Isabela. Matatandaan na sinuspinde ng COMELEC ang proklamasyon ni Attorney Respicio dahil sa disqualification case na inihain sa kanya ng COMELEC na nag-ugat sa video na in-upload nito noong buwan ng Enero kung saan tinalakay niya na maaari umanong ma-hack ang mga automated counting machine na gagamitin sa halalan kung ito ay konektado sa internet. Ayon kay Respicio, naiintindihan niya ang ginawang aksyon ng komisyon na siya ay bigyan ng show cause order at sampahan ng kaso. Ngunit depensa niya na nagpahayag lamang siya bilang isang mamamayan na may freedom of speech, lalo na at may alam siya sa larangan ng information technology. Kaya naman nanawagan siya sa COMELEC na mag-move on na at respetuhin ang desisyon ng mamamayan ng Reyna Mercedes na siya ay maupo sa pwesto. Anya malinaw ang desisyon ng mga botante at hindi dapat ito hadlangan ng COMELEC dahil lamang sa naging pagpapahayag nito. Giit pa niya na naging maayos ang halalan at walang naitalang issue ng pandaraya kaya sana ay wag nang hadlangan ng COMELEC ang kanyang pag-upo. Nila is fake news kasi merong obscure na provision dun sa election code na election offense at basis siya, pwede siyang basis ng disqualification. Yung pagpedal ng false information na pwedeng mag-cause ng disorder pagdating sa election. Pero doon sa kanilang show cause order na ibinigay sa akin, hindi naman nila in-specify kung alin doon yung fake news. Ang sinabi lang nila, Attorney Harold Respicio, pero pang pinablish na video na to, kailangan mong ipaliwanag ba't hindi ka namin i-disqualify for fake news. Sir, hindi, ang presumption is freedom of speech ko. Kailangan mo munang ipakita sa akin in precise terms kung alin yung specific set of information na false. And then, patunayan mo pa nga dapat na false yun sa pamamagitan ng pagbibigay ng counter information. And then, saka lang darating sa akin yung burden na i-disprove na yung specific allegations ninyo ay false. Walang ginawa na ganun ang COMELEC. Ang gusto lang nila ay agad-agaran na ako pa yung parang may utang na loob sa kanila na magpaliwanag. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo. Mga nagwagi naman para sa provincial position sa Pangasinan, opisyal nang iprenoklama ng Commission on Elections. May mga detalye dyan ang Bombo Radyo Dagupan. Iprinoklama na ang mga nanalong kandidato para sa provincial position sa luwigan ng Pangasinan sa isang opisyal na seremonyang ginanap sa Kapitolyo. Formal nang inanunsyo ng Provincial COMELEC sa pangunguna ni Attorney Erickson Oganiza kasama ang mga provincial canvassers ang mga bagong halal na mamumuno sa iba't ibang distrito sa luwigan. Nagwagi bilang gobernador para sa kanyang pangalawang termino si Ramon Monmon Gico III, habang vice-gobernador naman nito si re-elected Mark Lambino para sa kanya ring ikalawang termino. Lumamang si Gico ng halos 100,000 boto sa kanyang katunggali na si dating Governor Amado Pogi Espino III. Sa kabilang banda, batay sa pagkakasunod-sunod ng mga 6 na distrito, nanalo naman bilang mga kongresista sina Art Celeste, Mark Cuangco, Rachel Baby Arenas, Maray Gina de Venecia, Ramon Gico Jr. at Marlene Primicias Agabas. Habang nagwagi na mga board members sina Apple Bacay at Napoleon Fontelera Jr. para sa unang distrito, Philip Theodore Cruz at Heidi Pacheco para sa ikalawang distrito, Dr. Sheila Baniked at Vice Ventinilla para naman sa ikatlong distrito. Sa ika-4 na distrito naman ay sina Noy de Guzman at Doc Jerry Rosario, habang sina Rose Apaga at Louis Sison sa ika-5 distrito at sa ika-6 na distrito sina Noel Binse at si Ranjit Shahani. Samantala nangako si Gico ng mas magandang mga proyekto para sa lalawigan sa kanyang panibagong termino. Maraming salamat sa inyo pong pagtitiwala sa aking pangalawang termino bilang inyong gobernador. Magtiwala lang po tayo sa ating mga bithiin at mga programa para sa ating minamahal na probinsya ng Pangasinan. Gaya ng sabi ko, edukasyon, kalusugan, infrastruktura. And now, I think pwede tayong mag-focus na sa tourism din. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Oliver Dacumus nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo,
Bombo! Mga kabombo Star Nation, tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 31 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga, 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit ang ating mga social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app na pwede po ninyong i-download via Google App Store at Apple App Store. After po ng Bombo Network News, pwede po niyo subaybay ng ating mga provincial station at pwede po niyo balikan ang kanilang mga programa na hindi po niyo na-monitor o napanood o napakinggan sa mga nakalipas na oras o nakalipas na mga araw. Sa Luzon area, sa may Northern Luzon, nariyan pong Bombo Radio Kawayan. Habang dyan po sa may bahagi ng Ilocos Region, nariyan po ang Bombo Radio Dagupan and of course, ang ating music and entertainment station dyan ng Star FM Dagupan. Sa Cordilleras naman, nariyan pong Bombo Radio Baguio at ang ating music and entertainment station dyan ng Star FM Baguio. Sa Bicol Region o Southern Luzon area na, nariyan po ang Bombo Radio Legazpi at dito sa National Capital Region, narito ang Star FM Manila. Para pa rin sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Northern Luzon, nariyan ang Bombo Radio Tugigaraw, Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Sa bahagi naman ng Southern Luzon, nariyan ang Bombo Radio Naga. At bago tayo magtapos, narito ang ating Oratio Imperata for the Nation. Heavenly Father, you led your people out of Egypt from slavery to freedom. In Jesus, your beloved Son, you led us from death to life through his paschal mystery, and by the gift of the Holy Spirit, we humble ourselves before you today, trusting in your promise to heal our land. Stretch forth your mighty hand once again and lead our nation. In this time of crisis, conflict, and confusion, let the light of truth shine like a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night to guide us along the path that leads to unity and peace. Make justice gush forth like water from the rock, quenching the thirst of victims, cleansing wounds, and opening the way to healing and reconciliation. As you fed your people with manna in the wilderness, satisfy our hunger for righteousness, that we may cease to crave for power, wealth, and selfish gain. Soften hearts, hardened like Pharaoh's, and open eyes blinded by greed, that our love for our country may triumph over all political loyalties and personal interests, and we may learn to see each other not as allies or enemies, but as we truly are brothers and sisters all. May this Jubilee year inspire us to journey together as one people. Let this be our Passover, from lies to truth, from cowardice to courage, from injustice to righteousness, from division to unity, from despair to hope, from selfishness to love. May this time of renewal enable us to discover again our greatness as a nation and our dignity as a people so dear to your heart. We ask this in the name of Jesus, our Paschal Lamb, who leads us through the cross from death to new life. Amen. Our Lady of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligad sa takna sining launa, balik na diri sa pagpangalagad karon sang Bombo Hanay sa unto sa gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon diri man sa aton sining pagpangalagad talakayon ta mga balita kag dugang pagin sining mga nagkalanabo sa palibot man niya sang syudad sang Iloilo. May interview kita diri sa aton sini iyang Vice Mayor, outgoing Vice Mayor sa kay Vice Mayor Jeffrey Ganson nga nagpabutyag ini siya nga mag-retiro sa politika. Standby mga kamuda sa aton sini nga mga kabumbukay, aton sini i-plastar sa dili lamang madugay sa sini nga mga tinion. Yari karon sa aton sini nga linya si Mayor
Jerry Treñas. Mayor Treñas, sir, si Bombo Cham ini live ikaw sa Bombohanay sa Udto. Good afternoon. Ay, mga bongid, Bombo Cham, Tonya, tanan nga, taglamate, mga hapon. Yes, Mayor, overwhelming ang result kag halos sa mga katapo sa Team Uswag ang nakasulod gid sa piniliay or nagdaog sa sining bag-o gilamang natapos nga piniliay. Anong imo sining mapahayag diri Mayor Treñas, sir? Sa tanan, gapasalamat gid ko sa aton mga pumuluyo diri sa syudad. Ang pagdaog sa 12 sa 14 naton kandidato, hindi nagapakita nga makusog nga mandate para sigihon ta ang nagakalatabo subong sa aton syudad. Ang padayon nga development, padayon nga progress, padayon nga additional opportunities for employment, mga free dialysis naton, ang mga rehab centers naton, kag ang mapakayo subong sa mga health centers naton. I think this is a very strong mandate para kay Raisa kag sa mga katapos ang team niya. Kay sa 14 sa 12 naton ka konsyales, daogit sa 11. Kag sa aton mayor daog ang perde lang aton vice mayor kag isa ka konsyales. So I am confident that the people of Iloilo City really look at the progress that has happened in Iloilo City for the past several years. Nga ako ang nagpungko bilang alkalde sa syudad. Mm-hmm. Mayor, ano karon ang mangin role abi ni Mayor Treñas sa pagsugod na sa termino ni Inday Raisa as mayor? Well, she has her own programs and projects. Ako mapabilin lang kuya sa ako niya pribado nga sitwasyon. In the big time, kung mamangkot sa akong anong mga advice na akon, para man ako available para sa iya. In the same way that I have been always available to other LGUs. Nga nagapamangkot man sa akon kung paano nato naobra ang syudad bilang model city para sa bilog ng Pilipinas. Sa malawig man nga tsimpo gani Mayor Tito nagtutok gid ikaw ya sa pag atipan man sa syudad sang Iloilo bilang amay sini sa malawig man sini nga tion na subong siguro may tsimpo ka na ni sa imo sini nga mga kapuhan nga kung makita naton magdalo-dalo ikaw do grabe gid ang kalipay sini nimo Mayor. Well, isa lipay gid ako kay hatagid ako sa tiyempo para sa akon nga mga kapuhan. Bilan mo nga akon nga mga apo. Doon ka mga guwapa nga mga babae, no? Kag ini siguro tiyempo naman nga makahatagid ko sa dako nga tiyempo sa ila, labi na gid nga nagamatamat na sila dako, no? Ang isa ko, ang eldest nga apo ko, grade 2 na. Kag ang akon nga kasunod, grade 1. Kag ang iban nga nursery na para preparasyon na para mag-grade 1. Ang bata ni Raisa, bata pa na si Thea. Ang youngest ko nga apo si Olivia, bata pa man. Do damo gid balantayan mo gali Mayor kay puro babaye? Puro babae, kasi may isa pa ko nga manog abot hindi pa ko kabalo kung babae man. Ligo kung babae pa na, may nagid ko. Anyway, Mayor, si Inday Raisa na interview man rin namon sa proclamation kagapon. Iya sini nga ginhambal kag ginhatagan niya gid sang emphasis nga ti unlike sa mga ginhambal sang iban, hindi siya kuno landong or shadow sang iya sini nga may anong imo sini nga mambal diri Mayor? Well, as I have always believed, ang kabataan ko after magdalagko na sila, they have always been charting their own lives
Why man kuya nagtudlo sila kung ano brown nila, tagiya lang ako. Si Reza has been very independent ever since. Pero as I have said, kung may mga pamangkot siya, I will always be there para atag man sa advice. Pero ang final decision, siya ginaipunta na decision. All right. Mayor, any words bangod man ngati si Vice Mayor Jeffrey Ganson wala nangin mapalaron? Ang akon lang mambal ngati ginubratan tanan para nga magsulod gid ang 12 ta ka konsyales kag ang Vice Mayor ta. Unfortunately, Vice Mayor Ganson did not make it. And Attorney Sheila Olive made a very strong performance. No? Number 13 siya, out of nowhere. So meaning to say, even so, I have very kind words for Vice Mayor Jeffrey Ganson. Magulang kami nagkilita ayos kong kahit after the session, nagsaka siya di sa akon. Gapasalamat siya sa aton tanan bulig. Ako gapasalamat ko sa iya nga serbisyo sa syudad nga medyo matugay-tugay man. He has been very supportive of all the programs of the city government. Pero ang pumuluyo na nagpili. Very, very tight election. No? Due time man lang aban siya, but we have to accept the result of the elections, and I hope that this council will still be harmonious and will continue to support the programs of the mayor. Kaya ang mayor amuna ang nag-aubra sa programa para sa atong syudad. All right, Mayor, may bilin bala ikaw nga mensahe sa aton sini nga mga kabombo sa mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo? Sa mga pumuluyo tadi sa syudad sa Iloilo, 39 years ako pag una ko gid baton bilang OIC councilor sa syudad sa Iloilo sa idalong ni Cory Aquino. That was in 1986. At that time, Reza was just 4 months old. Isipon ko halin sa 1986 hasta subong 2025 mga 39 years, no? And out of the 39 years I was in actual service for 33 years. Kaya sa konsyal ako after my first term, I decided to go back to private practice. But nagbalik naman ako konsyal na boto ako number 1 councilor at that time. And then in 1998, nagpadalagan ko, naperdi ako ni Mayor Malabor. And 2001, to my surprise, si Mayor Malabor kag si Congressman Gonzales nag-istorya sa akon kag gusto nila ko biligan bilang alkalde. And since then, I have been in service from 2001 up to 2025. So isipon ko na 33 years in public service, matugay man, napasalamat gid ko sa pagsalig kag suporta sa kanantang pumuluyo sa syudad sa madugay na akon nga pagpadalagan either as councilor, as mayor, as congressman, and then back as mayor. Why gid ko nila pabayan. Kagin buligan gid nila ako all the time. Ako na dako gid nga pasalamat sa tanan nga mga taga-syudad kay why gid ko nila pabayan sa long span of public service ko. 1986 pa ako Bombotram nagsugod konsyal. Ba't pila edad mo sa to? Mga binulan pa lang guro, Mayor, kay Manog 39 na? Pila na edad mo to? Binulan pa lang guro, Mayor. So, madugay ginsaligan ako
sa pumuluyo sa syudad. Kaya ako pasalamat gid. Kaya ginasulod ko gina sa akon panguna-una na ang poder agi lang. Kag ang pumuluyo ta pagsalig nila amo nang importante. Ang ako niya gusto ko gid nga tahom ang aton syudad, mas damo ang aton employment opportunities. Kag gusto ko man nga padayon ang pag-uswag sa atong syudad kay bangon kung padayon ang atong pag-uswag, madamo nga oportunidad para may trabaho ang aton nga mga pumuluyo, mga graduates. Kag ang aton nga syudad subong nag-concentrate sa mga social services kag medical services. Amo na may libre kita nga mga dialysis, ginaubra na subong ang aton nga bag-o nga laboratorio para nga pwede na makatuan sa aton pumuluyo, libre ang ila mga blood works. Kag isa ta to sa Arevalo, nasugdan na ang Mega Health Center naton na may ultrasound, may x-ray, kag may dialysis center. No? Amat-amat lang. Sa nagligad gani semana, upod sa aton generous benefactor si Dr. Florete, si Rudy Boy Florete, sa Florete Group of Companies kag Florete Foundation, ginagdarahan ta ang bag-utan nga nutrition center. Kaya labi na gid sa tanan, importante ang nutrition sa atong kabataan, kaya ang gutom nga kabataan way magsulod sa ila pagtuon. Amo na nga very important ang nutrition. Maubra na kita sa aton supplemental commodities na pagkaon para sa mga kabataan. At the same time, maubra man kita enhance nga Nutribands. Upod sa DOST, sa DOH, tag-upod sa Florete Foundation. May ara naman kita nga isa gani ka facility nga dira butang ang mga pumuluyo ta nga may mental health issues para atipan ta sa maayo. Managtapos na sa suok, no? 2-story building. Ang aton nga tutukan amo ni ang aton nga mga kabataan, ang mga bag-o nga mga eskwelahan ta makitaan ta sa grade school kag sa elementary kag sa high school. And ang aton nga scholarship program no kadamo na sa nakapasar sa ilang mga board, ang ilang nga college paagi sa Uswag Scholarship Program. So we will continue. I think Raisa will continue to support those programs and maybe enhance them para matipan tagid ang pumuluyo sa syudad. Alright. Sa palabuton sining June or July 1, basi kon hidlawo ng mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo sa imo mayor. Diri ka man lang sa city. Diri lang ko. Ako di mabalik ko to sa akong law office and maybe sometime makapit-tapit ko sa City Hall, but I will be here in Iloilo City. Alright. Sige, Mayor, thank you so much and good afternoon. Thank you, Gid, sa liwat, sa palangga ng pumuluyo sa syudad, sa inyong pagsuporta, sa madugay, sa akon, kag we will continue the public service that we have done even in our private capacity. Damo nga salamat, mayong hapon gid sa tanan. Deri wavit si Mayor Jerry Treñas, 33 years in service no sa aton sini nga mga kabumbo kag sa iniyang pagpangalagan, pero ti mambal naton nga sa malawig mga tiyon mga 39 gid o ka tuig sa aton sini nga mga kabumbo sa pagpanerbisyo man diri sa syudad sa Iloilo.
Nakita nyo man ang agi sang alkalde naton sa pagpatahom sang syudad sa pagpatindog sang mga proyekto sini nga makabenepisyo gidang pumuluyo sang syudad sang Iloilo. Di natalana ya ining igatugyan sa kamot sang iya sining subang anak or sa kainday Raisa Treñas. Ang pagpatigayon kag subong man pagpadayon, no, kag pagdugang pagid sa mga mayong proyekto nga mga pinuslanon sa mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo. Nagka-standby man karon sa linya naton si Bombo Hana Andasa, na labot naton si Vice Mayor Jeffrey Ganzon kag suno sa Vice Mayor. Pisar nga ini siya ang wala nangin mapalaron sa tinalikdan siniyang eleksyon. Mag-retiro na ini siya sa patagsang politika. Si Bombohana may follow-up report. Bombohana, please go ahead. Gintuad ni Vice Mayor Jeffrey Ganzon nga wala na sa posibilidad o kung magka-retiro na ini sa politika matapos kinapiyat ni subong ng sa May 12, 2025 national and local elections kontra Madrid sa Team Gugma for Vice Mayor si Love Baranda iya Bombo Chama. Diri man sa pagmamangkot man nga kung if ever nga pag-oferan ini sa posisyon diri sa may Iloilo City Hall sa masunod nga tuig, iya diri gin siling nga tanawon lang niya kung may possibility gid man nga pag-oferan siya ni Mayor Raisa Treñas sang posisyon diri sa may Iloilo City Hall iya Bombo Chama. And diri man sa iya nga nabatsigan subong kay di matapos nga nabato naman niya ang ining kapirdehan sa 2025 midterm election sa resulta sang ining eleksyon nga iya gin siling nga hindi siya apektado gid sa ining resulta bangod man nga kaagi naman ining perde and may rason kuno ang ining pagkapirde niya kag na hatag na lang niya ini sa ako niya pa sa Diyos lang niya ang ginang resulta man sa ining 2025 midterm election. And diri man mo siya ang ato madiri pamangkot kung ano man ang mensahe ni Vice Mayor Jeffrey Ganzon sa elected Vice Mayor Love Baronda kaga iya diri na siling iya diri pahayag na tumanon ni Love Baronda ang kung ano ang ginpangako kag ginapromisa niya sa mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo nga makapamaayo kuno diri man sa mga pumuluyo nagboto sa iya Bombo Cham. And diri man sa pagmangkot naton kung ano man ang iyang maslawan diri abi sa may bahin sa pagserbisyo sa patagsang politika ang atang iya diri na siling nga tinaluoy diri siya sa mga pigado. That's why siguro ang isa siguro sa mga mahidlawan niya amo ang pagserbisyo kag paghatag man sang bulig sa mga pigado iya Bombo Cham. And siguro man sila niya nga mag-serbisyo sa public service but not through politics. So wala na ini siya sa plano pa o posibilidad na magabalik sa politika in the future years. Iyari wala katabati naton ang ining pahayagman ni Vice Mayor Jeffrey Ganzon. To be honest with you, tula ko ikaka-afektahan, emotionally stable. Kaya mo, nakapaibi sa akong 3 lang. Pagpatay siyang iloy ko, pagpatay siyang tatay ko, pagpatay siyang apo ko. Hindi ko yung makaibi nga tao nga type. Taman ko ka stable, ang emosyon ko. Damo, at may damo nagyang sa kabuhi ko. Pero at least one thing I'm proud to tell people, at least tapos na di, intact yung integrity ko. Kagula ka dyan korupsyon. Nakikintra. Hindi mo kuya ma-bribe. Ano plano natin? Wala ti, mapungko kami sa mga grupo. Kaya ay may on consultancy group mo. Ang isa ko ka grupo. Papati ka kung hindi. Kabiniti pa niya subong. Ang convent. Wala ko nagmulis dyan sila. Ako ano. Basta naging paulam ko nilang mga salakyan. Kaya happy lang ko kay payback time kay mga nabuligan ko na sa 43 years ago. Isang open po ko. Basante. Yes, ma'am. Kasi pero Vice, after na nakita mo ang result sa May 12, ano what comes in your mind? Wala, it's the will of God. Balo ka, is a sovereign God, He can control all circumstances.
So ako na wala pa salamat in everything we have to thank God. Wala ko kaya kakatap pa na. Tuklarado ang ako. Kabalo kang ang first ambition ko is magpare sa gamay ko. Sa lagling lulo ko is pastor. Kaling wala ko nag-proceed sa pare, kaya pare ko hindi ka pangasawa. Joke. Naluoy ko to be honest with you, naluoy ko sa mga apigado. Sa mga hindi kaya. Itiklan na nilang somebody nga magbulig nga with all sincerity. Kako na magbatasan ko, magbulig ko, I don't expect any return. I'm doing it for the Lord, no? Ayo lang ko baskin sa piyak. Wala ang tabas to sana eh. Kaya ako yung bayaan ta kayo magbuyaya ako sa ako. Hindi lang siya tubak, hindi lang harap-harapan na. Hindi, siyempre kung kamo sa lugar, kung hindi na makakasako sa tubang mo, buyaya ako ka. Kaya may kiliti ako dyan. Sa tubang ko, basta suno ko. Hindi mo ko mo ginakabuot mo. Kabalo ka. At my age, I have encountered all kinds of animal in this world. No? Naka-training mo ko sa Mindanao. Naka-training ko sa Marines. Sang before EDSA Revolution. Vice-elect Love Labarod, anong ma-advise mo sa iya? Ang ma-advise ko siya, i-prove yang iya nga ginawa ka ng papultiyan ni libre ang mga tao, ang mga estudyante. Ang napromisa yan, no? Nga i-increase ang sweldo sa job. Dahil nga na-aprobahan ko na baskin wala pa ko ka... I mean, with all due respect sa inyo, no? Sila na. Ginaplano yung plano, bura ko na na. Vice, after this, you have plans pa nga magbalik sa serbisyo? O hindi na doon sa politika. Kaya pero you can do a public service without joining sa politics. If you really sincere to help the people. Ako di po kayo politiko, kabalo ka na kamissionary, kudaan mo. So kung magklarado na yung missionary, kaya magbulig ka, you don't expect any return, you're doing it for the Lord. Pasensya nga, wala kayo ka pa santos-santos, kabuot-buot. Nagpastor ko yung mga nawaya o ganun magambal, kaya wala sa tura ko nga nagpastor ko. No? Salaan ko nga... Bombo Cham na batian diri ang pahayagman ni Vice Mayor Jeffrey Ganzon sa yaman nga pagtuad kati wala na sang posibilidad nga magabalik pa ini siya sa patag sa politika sa masunod na tuig. Tiyan mo lang isaman sa mga ginadayaw naton nga pinamatasan ni Vice Mayor Jeffrey Ganzon kay ti stable sa iyang klase sang tawo kag kung ano man niya ang mag-aabot sa iya sining kabuhi ginabaton niya gilayon kay man ti pagbuot sang Ginoo sandig man sa iya sini iyang mga eksperyensya kag pagpati bumbuhana. Tama ina Bombo Cham, so diri gani sa ginpatigayon niya regular session diri sa may Iloilo City Hall. So hindi halata sa iya nga di nagapangasubo o kung ano man nagakalipay gani actually kinadlawin siya kaupod man sa nga iban pa nga mga councilor diri sa may bahin kang City Hall and naghakusanay sila right after sang ining regular session naging patagayon sa matapos ang ining May 2025 midterm election. All right. Balita nagikan sa Iloilo City Hall in Bombohana, Mendoza, Andasa para sa number 1 in the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombohana Andasa sa imo sini iyang follow-up report. So, ay nasa nga plano pa si Vice Mayor Jeffrey Ganzon nga magbalik sa politika matapos nga napaslawan ini nga magpa-re-elect for his last term kung tani bilang Vice Mayor diri man iya sa bahin sa syudad sa Iloilo. Siling nga pero why na nagauntat kuno kay ang bali Vice niya ti hindi but silingon or it does not follow nga kung public service dapat ara kagid sa politika. Makapanerbisyo man saya kuno bisan na why siya sa politika kay even before nahimo yan na inibanwa sa aton sini nga mga kabumbo. So kung ano man mga future endeavor dira ni Vice Mayor Jeffrey Ganzon, good luck sa imo sir. 26 minutos na nakaligad sa takna sining alaw na pagbalik naton na banwa. Si Vice Mayor-elect Love Baronda nagpahayag nga ti matutok na siya sa pagpanerbisyo. Iset aside na nanay kuno ang mga
pakamalaot sa iya, no, naghaboy sa mga inimayo nga tinaga, o kag mga plano man sang Vice Mayor-elect pagbalik naton istoryahan ta diri man sa palatuntunan na bombohanay sa udto. Matapos sa bilang kaimportante nga mga panungdamo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for May 11 to 17, 2025. Ginapaabot ang inyong presensya sa sining weekend, Mayo 17, Sabado, sa Plazuela de Iloilo. Bangod ang Valhalla Band is due to give you one great musical show sa concert at plaza, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mugs kag madamo pa nga iban ang igaparaffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 18, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangabuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sa sining nga kalibutan that there is always a peaceful way to resolve all conflicts, dako man o kun kamay. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Nga, ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 29 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa bomboanay sa udto sa gihapon ko primo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Paulina Piliora na tigayon nga makapagkigahinunanon si Bombo Pau with Vice Mayor-elect Love Baronda. Kagagin hibaloman sini kon ano ang mga plano sa Vice Mayor-elect sa iya sining pagpungko na sa palabuton sining June 30 sa palangakuan, no? Check ta si Bombo Pauline. Bombo Pau sa report, please go ahead. Ginpahayag din ni Bombo Cham ni Vice Mayor-elect Love Baronda nga nangin emotional ini sa resulta sang eleksyon kung sa diin opisyal na ini siya kahapon nga adlaw ginproklamar bilang Vice Mayor sa siyudad sang Iloilo kahapon nga adlaw Bombo Cham. So sa nangin pahayag din ni Vice Mayor-elect Love Baronda yagi na pahayag nga na-recall niya ang natabo sa iya man nga magulang nga si re-electionist Jam Baron kasi nagligad na tuig na Bombo Cham sa diin ginhuna-huna nila nga katapusan or ginhuna-huna sila nga katapusan na nila ang ilang serving years man sang nagligad nga tuig bangod man suno sa iya wala may nagasapak sa ila o kung nakubaan bala magsapak sa ila Bombo Cham bungod nga do wala pa kuno milagati ko sa pictures of sa ila do wala dita bala na feel ko no that time Bombo Cham apang kag nadugangan pa sa tion sang pagpangampanya nila nga kung sa diin wala sila bala makapangampanya, makahiwat man sa pila kapag representa man sa ila kaugalingon sa mga pampubliko nga lugar. Bangod man kay wala sila nahatagan sang ila man nga permits man agud nga maghiwat sang pagpangampanya before the day of the election Bombo Cham. Apang suno sa iya nga with the fresh ideas naman kuno ang ihatag kag i-offer man diri sa syudad sang Iloilo ilid niya
ang Iloilo ang Iloilo City Council sang maayo kag maayo man nga dialogue bangod man nga kahapon nga adlaw na opisyal naman nga ginpresentar ang 11 or 12 diri ka mga councilor sa Iloilo City kung sa diin 11 gid diri ang halinman sa may team uswag Bombacham. So pisar sina ngati halin siya sa team Sulong Gugma and ang 11 diri is from team uswag Bombacham. Himuon niya ang with the right dialogue lang ko na Bombacham kagati tapos naman ang eleksyon. After all, isa lang man kuno ang goal nila kundi magserbisyo man sa mga pumuluyo sa syudad sang Iloilo Bombacham. Kung ma-recall man sang aton mga kabombo nga do last time sang campaign period is madamo man sa mga nagwa nga mga information such that nga do nagapangbatikos man diri against kay Vice Mayor-elect Lavlav Baronda suno sa iya nga napatawag na niya kuno Bombacham ang mga tao behind that and move forward na lang kuno padayon niya kuno nga ginapangamuyuan na lang diri Bombacham ang mga tao behind that mga issue man nga ginhaboy sa iya Bombacham sa diin move forward na kuno Bombacham. Pabati bala naton ang ato naging interview kay Vice Mayor-elect Lavlav Baronda. Mga pinalanggan ng mga Ilonggos, thank you sa inyong trust, mga confidence, and at the same time sa faith niyo sa akon na maging leader ako as Vice Mayor sa syudad sa Iloilo. Actually, no, I'm also emotional because just like panag-jam-jam, gina-recall ko ang natabo sa amon last year. Nga do, feeling namon nga it's already the end of our serving years. Kaya syempre, nagkilabot sa tipon nga wala namin masapak sa amon or nakulbaan namin masapak sa amon, even mag-take photos or even mag-say hi. And at the same time, na look back ko man nga ang mga moments nga wala kami isang lugar nga makakampanyahan kaya hindi kami pwede sa mga public places. Lagi na-approve ang amon nga mga permits. Pero at the end of the day, ang pumuluyo gid sa syudad sa Iloilo na gahatag sang mandato sa amon nga magpangalagad sa ila. So with that, akong gid sila ginapasalamatan and rest assured that akong gid promisa nga bilang maging Vice Mayor ninyo nga naga-listen, nga naga-care, nga naga-perform and naga-serve and rather than to be served. So akong ginaya ibutang gid sa akong nga heart kag akong gina nga tumanon para sa aton nasyonal sa Iloilo. So it also means nga with the right dialogue, the right lang nga mga stakeholders nga masturyahan namon mayo kung paano na naman pagabuhaton, wala gid sang imposible. Nga mga ideas, fresh innovatives or fresh perspectives sa mga Ilonggos. So rest assured nga mag-work kami together, not only for the betterment sa amon nga mga kanya-kanyang office, but for the benefit of the whole of Iloilo City kag sa syempre sa kayuhan gid sa pumuluyo sa syudad sa Iloilo. And also ang akong gid rest assure man nga bilang Vice Mayor i-lead ko gid ang akong City Council well nga maging effective kami and efficient kami sa amon mga trabaho kay at the end of the day ang amon ginatrabaho para ginaiya sa pumuluyo kag makabenepisyo sila direkta halin sa community. Napatawad ko na sila no. Kaya ginapadayunan ko na lang pray ang ilang mga ginaubra. Tapos naman ang eleksyon, tapos na ang kampanya. Let's now work together for the betterment of Iloilo City. Bombacham si Vice Mayor-elect Lavlav Baronda sa nanging pahiyag mani sang during sang pagproklamar bilang masunod man nga Vice Mayor sa syudad sa Iloilo kahapon nga adlaw Bombacham. Alright, ako bilang taga syudad sa Iloilo nalipay ako nga pamatian nga luyag nila nga magtrabaho para iya sa kayuhan sang bugos nga pumuluyo sang syudad kay hambal man ganin inday ra isa siya tawag gani ma-extend siya sang iya sa kamot, may plano siya nga magpakikita sa kay Vice Mayor Lab para maistoryahan nila kay the end of the day why man sila sang pangalagaran nga iban mo kunti mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo, Bombo Pauline.
Kagti kung akong parehas man ang goal nila Bombo Cham nga mo na magserbisyo bisa syudad sa Iloilo, ano pa bi ang rason nga mag binati ko sanay o kung magkontrahanay man bi kung amo na mention mo isa lang man ang goal nila Bombo Cham. So amo na anabatian man naton ang bahin antes sa kabahin man halin diri kay Mayor-elect Raisa Trenias and sa pilaman ka mga councilors and subong man diri ni Vice Mayor-elect Lablab Baronda Bombo Cham. All right. Ini Bombo Pauline Dimitilio Pelora para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Pauline Pelora. Tatlo ka mga babayi sa karon ang magapanguna sa pagpangalagad mga matag-as nga lideres sang syudad sang Iloilo. Ara ang kongresista saya sining last term si Congresswoman Jam Baronda. First term as mayor si Inday Raisa Trenias. Kag first termer bilang vice mayor man si Vice Mayor-elect Lav Baronda. Sa aton sining mga kabubbo. Ti kabalo ka naman kung ano ka mambal nato nabi ano ang mangin dangatan kung babayi ang nagapadalagan. Sang aton siniyang panggobyerno. Ti ina aton sining mabatsyagan una bes nagumpisa sa sulod sang aton sining panimalay. Kayang aton sining tagsa ka Iloy amo iyang nagaserbing ilaw ng mga tahanan nagahatag sang suga. No, nag-give sang light, nagahatag sang kasanag. So lauman naton nga sa tatlo sini ka mga babayi nga among magapangalagad, ini sila ang magahatag sang kasanag diri iya sa syudad sang Iloilo. Isa lang ang ila sini nga tinutuyo ang magserbisyo sa tagsaka pumuluyo sang syudad sang Iloilo. Subong nga mga panyimpon at tapos na iya ang eleksyon. Naturalmente lang na nga sa tagsa ka may eleksyon, may aragin na sang mga pagbatikusanay, so on and so forth. But at the end of the day, kung ikaw ang ginpili, kaginhatagan sang kaygayunan, nga magpangalagad, magserbisyo sa mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo, why na kami iya nga mga taga-syudad? Why kami nga mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo nag-expectar nga ang imo sini nga termino mangin isa iya ka vindictive term. Nga ti panglagson mo to kung sinong mo sini, amo santo, no? Mas kabay pa nga kag nalantaw, kag nakita man naton nga ang mangin pundasyon sinisang nga ilang nga pagpangalagad amo iyang paghatag sa aton sang kasanag. Diin ka panigi makakita man only in the city of Iloilo. May gugmana, may pag-uswag pa, kag may paglaom, no? Ti hope and gugma and uswag. Ti may gugma, may uswag, may paglaom. Kung iplastar naton ini sa gugma may paglaom kag pag-uswag. Diba? Depende sa inyo. Kabay pa ngayon ninyo paghatagan sang meaning ina pwede man nga sa kauswagan may gugma kag paglaom. Bisan diin lang kag kung ano man nga kombinasyon ng inyo sini nga himuon sa aton sini nga mga kabumbo, kabay pa nga ang madinalagon amo iya mga pumuluyo sang syudad sang Iloilo. Kag dako ginang aton sini nga pagpati, no? Nga sa tatlo sini ka mga babaye, mangin mas mangin maayo pagid ang syudad sang Iloilo. Mas mangin progresibo pagid ang syudad sang Iloilo kag mas mangin matahom pagid ang syudad sang Iloilo. 40 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Wala na nakahulat pa. Kagagin pangkakas na lang sa public order, safety and management office
ining mga campaign na parapernalya. Kay may mando naman nagikan iya nga daan sa may Commission on Elections nga pangkakso na ning mga campaign materials kiti tapos naman ang kampanya, tapos naman ang binutuhay, no? There is no need pa nga padugayon pa na dira sa mga designated areas kung sa diin or designated poster areas ining mga campaign material sa mga politiko. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Kasunod sang panawagan sang Commission on Election nga kakson sang mga kandidato ang ila sining nga tarpaulin o kunin campaign paraphernalia 5 ka adlaw matapos ang eleksyon diri Bumbucham. Gin pangunahan nga daan sang Public Order and Safety and Management Office o kon POSMO nga pangkakson ini diri sa bahin sa syudad sang Iloilo. So subong sining adlaw nagpatigayon sang Operation Baklas ang nasambit sining grupo diri sa bahin sa syudad sang Iloilo. At sali kahapon nakaumpisa naman ni sila diri sa pila ka area kangay sa may distrito sang Lapas. So subong sining aga nakatigayon ini sila diri sa may area karon sang Barangay Kubay sa Haro District. Kung sa diin natigayon naton diri mapatigangutan ang team leader sang operasyon na Baklas nga si Sir Fernando Gonzales. May dala ni silang 6-wheeler truck kung sa dito nila ginakarga ang ining mga tarpaulin o kung ining mga campaign paraphernalias. Kung sa diin pag abot kay na mga alas 11 sang aga do malapit-lapit na tunga no sang truck ang ila sining nakarga nga mga tarpaulin Bumbucham. Dugang pa diri sa Tungdan mismo ang ila sining opisina nagbando sini bangod nga agod nga ipabilin no nga malimpyo ang syudad sang Iloilo bangod nga tapos naman niya ang eleksyon sa aton sini nga mga kabumbo. So ang concern sini karon diri kay ti ang iban sini nabutang sa private property no. Once kun private property gani ti may right ya ang tag-iya nga mag-decide kung balay ipabilin o kung ipakakas ang ining mga tarpaulin magluwas abiti kung sa public no kangay sa mga lugar no nga gidesignate sang COMELEC kangay sa sining mga common postal area ti makita naton duway naman to sa mga tarpaulin Bumbucham. So ginahimo lang diri sang team sang Public Order and Safety Management Office naga-lisensya sila no sa tagbalay nga kung pwede kakson. So far ang mga tagbalay nagahambal man mismo nga ipangkakas Manila no ginapakakas Manila inang mga nasambit sini nga mga tarpaulin. Pero kung may mga tag-iya mismo no sang puloy-an nga hindi sila gusto magpakakas tiway man niya sang may mahimo ang mga personnel no sang Public Order and Safety Management Office adiri karon Bumbucham. So sari-sari no hindi lang man isa kuno ka partido ang mga tarpaulin paghapon. Although nga ti hambal sang COMELEC 5 pa man kadlaw after sang eleksyon ti do ara pa sa pitsa 17 ang deadline sini diri Bumbucham. Pero tiging pangunahan nga daan sang POSMO ang ining nasambit sini nga operation. Aribla no pabatit naton ang kabahin sang pahayag sang team leader sa Operation Baklas nga si Sir Fernando Gonzales. Kami sa may barangay Kubayaro, subong nga pangakas mga tarpaulin. Suno kay kung gusto sa ngamon nga nga gitawag sa opisina nga malimpyo kitang syudad. Nga makuha ginamon tanan nga mga tarpaulin sa mga kandidato. Subali sa mga designated area na kuha na to ya. Ang dito sir sa Piak may ato mga kami dito nga function nga mga grupo. Bilang gibuka kami team by team. Sa mga pamalay nga ni sir kay di ba depende niya sa mga tagbalay kung butangan nila anong ginahimo naton ginaayos na lang or ano? Sinsya man kami sa tagiya sang balay nga kung pwede makakas. Di sila ang mayarang iban hindi sila luyag nga makakason. Di way man namong nakakas. Pero ang mayara man niya kung gusto nila nga pakuha ginakuha man namon. Amo na nga nagapangayo man kami sang ospital sa Panimalay. Adres na kung sa public, why naguro lisensya, no? Why naguro na, sir, kay ti public na, sir mo. Pero ang ginanamlan namon, ang ginalisensya namon, ang tuod nga ginatawag lang nga private. Kaya yung private may right sila nga ilay nga area nga kung gusto nila pakuha, kung hindi, pwede man.
Amo na nga mong ginano lang sibong sir. Kanday sino pinakadamo nga tarpaulin? Ang pinakadamo sir ang iyaman ni Barunda, hindi man sila magdamo sir ah. Magparado, gamay mo lang ang badsya na ilang mga tarpaulin subong. Barunda, day Duron, day Akap, mga grupo-grupo damo man sir ah. Mga suswag? May ara man sir, damo man. Suswag? O sa suwag subong ya do ano naman subong ginamatamat naman ang pangakas. Kung direng area gi subong damo ginang Barunda gi sir. So bali subong ano nakadamo sir, may ano na siya do kinilo na no? Kinilo na sir kay dali pa kagapon ng operasyon namon mo. Kagapon sobra man sa katrak ang amon niya no alos service namon nga ginasakyan sir nga mga kasitapulen puno gid sir sa mga ano sa para pinalya sa mga kandidato. So anong imo ni sir sa mga tarpaulin? Kaya muna na sir ang ginaulat na lang namon ng desisyon kung ano kay samtang wala pa sila desisyon gina-standby na namon sa amon yung opisina sa mga bodega sa may assist. City proper? Oo, sa may assist sir nga ano may bodega kami to sir. Si Fernando Gonzales ang team leader sang Operation Bakla sa may distrito karon sang Haro Bumbusam. So itingbo nila ni no kay ti may mga existing palindaan diri sa may area sang sang opisina bala sang posmo diri lapit sa may old sining Bureau of Fire Protection. So tingbo nila ni malinto sang pag-start sang campaign period kay ang iban tiya sa una ginapang-pack skills kahoy. No, so tingbo nila ni kag depende kung ano ang plano sini kay ang iban sini may mga stick no do may mga kawayan bala nga tapik so gina-separate ini kag gina-separate man ang plastic sini bumbutsam sa aton sini nga mga kabombo kun i-adapt nila ang sa iya ka province bla no kay do may ordinansa man sa may probinsya sang Iloilo ang ining mga campaign materials do ginahimo nila nga nga mga mapinuslanon sining bagay bumbutsam gina-recycle no ti depende man ni kun ano ang plano ya sang posmo no sa sining mga napang tipon no nga mga campaign paraphernalias after karon sang election 2025 so far kun liboto naton ang syudad damo-damo pagidman no ang makita naton nga tarpaulin hindi lang sa piyak sini nga grupo kundi magtimbang sini nga bahin bumbutsam siguro ti kay 5 pa man ka adlaw basi kun nagaplo po way pa lang mga tinawo sa mga politiko kag way pa sila kulag no sa aton sini nga mga kabombo kag di basi igo lang man naguro no magpit sa ano ni 17 no kay 5 ka adlaw igo lang siguro magpit sa 17 maubos niya sang posmo no panghakot ining mga tarpaulin address sa syudad sang Iloilo. How's that, Bumbo Champ? Alright, tidin pa nga mga area sa Bumbo Jomar, nakita mo dumadamo-damo pa? Ang Haro, siguro do mag-isagid ka adlaw subong, tutukan anay, sang mga team kay kahapon sa lapas do mata-mata na, sa area naman sang Mandurriao, do mo pa na ang target karon sang operation, pero tiga-focus lang sila na sa isa ka distrito, agad nga maubos na pang kakas, Bumbo Champ. Alright. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat kid na Bombo Jomar Villa sa imo siniiyang follow-up report. Di kabay pa nga makabulig man ang mga supporters or tinawo sa aton siniiyang mga nagkandidato no sa sining eleksyon nga magbulig man sa pagpangakas sa ila sining mga campaign na materials. Pagbalik nato na banwa dugang pagin nga mga balita kag impormasyon kung si Inday Raisa Treñas pa ang first elected mayor, woman na mayor diri sa syudad sang Iloilo, basing dito sa may bahin sang Rizal, Cagayan. May 11 man nga pinakabata sining babaye nga mayor. Ining anak bala ni Mayor Joel Ruma nga luthang to sa Cagayan na mga biyanaw. Balikan tayo ni matapos ang pila ka importante nga mga pahanumdum.
Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga kinaandan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Madamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutuon sa maayo. 52 minutos na kaligad sa takna sining launa. Nakahimo karon sang history sa Rizal, Cagayan, ining si Jamila Ruma. Amo ni siyang kamagulangan nga anak sang ginpatay siniya nga mayor nga si Joel Ruma. No? Matapos kini siyang nagdaog sa mayoral race sa aton sini mga kabumbuka ginakabig ini siya karon nga pinakabata nga magpanerbisyo bilang mayor, no? Sa aton sini karon iya nga mga kabumbuk ay 21 anyos pa lang ni si Jamila Ruma. No? Kimproklamar ini siya nga nagdaog sa pagka-mayor sa Rizal Rizal Cagayan Board of Canvassers kagapon sini adlaw. No? Buslan niya sining amay nga kung sa diinti siya ang naging substitute sa midterm elections matapos nga ini siya ang ginalutang during sang ila sining pagpangampanya sa barangay Ilyoro Sur sadtong Abril 23. Si Ruma mga biyan, ang bata, no, nakatipon sa 6,298 votes or 48.27% sa total electoral results dito iya sa may Rizal, Cagayan sa aton sining mga kabumbo, no? May abansi ini siya nga 2,000 batok sa iya sining karibal nga si Ralph Mamwag nga nakaangkon lang sang 4,146 votes sa aton sini mga kabombo. Sa statement sini gin-describe yang ati bitter sweet victory sa aton sini karon iya nga mga tagpalamati ang nagom ni Jamila Ruma, no? Sa aton sini nga mga kabombo. Oh. Isa man ini karon sa magatatak sang history sa aton sini karon iya nga mga kauturan nga magapanerbisyo. By the way, si Vice Mayor Brenda Ruma successful man sa iya sini nga re-election. Amo ni siyang nanay ni Jamila kag sa aton sini nga mga kabombo nakatipon sang 6,448 votes sa aton sini karon nga mga tagpalamati. Philippine Standard Time 55 minutos na ang nakaligad sa takna sining launa diri man sa palatuntunan bombohanay sa udto. Standby sa aton sini Bombo Chris pa si pwede ta ma-dial dira si Vice Mayor Lam.
Okay, bago lang siya naka reply man diri sa ato, no, basi maka kay hingagaw kita sa another round of interview bala, no, sa aton sini nga mga kabumbo kay ti balin kagapon no, medyo masako-sako kag insindihan taman kag si Vice Mayor Lab nga baga ni nga ba o si nga bumbutsam sinsagin kay no bago lang kag kubog tao. O ti try nato na basi sa sini nga mga tinion mahatagan niya kita sa kay gayunan kay insindihan taman medyo masako kag nangin makapoy man, no, ang pagpangampanya subong man ang eleksyon kag ti kinahanglan makahatag man sa kagayunan nga maka pahuway-huway ma-re-energize ang tagsa-tagsa ka mga lawas nato ni sa aton sini nga mga kabumbo. Sa aton man sini nga paday niya nga pagpangalagad mga kasimanwa ti si Mayor-elect Raisa Treñas sa mga biyan nagapayag nga ti willing siya nga magpungko upod sa kay Vice Mayor Lab agod nga may istoryahan ang mga makayuhan sa mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo kag mga programa pagini nga makapaayo sang serbisyo sa mga pumuluyo diri iya sa syudad man sang Iloilo. Ara sa aton sining linya si Vice Mayor-elect Love Baronda. Vice Mayor-elect Love Baronda, ma'am, si Bombo Cham. Good afternoon. Hello, good afternoon sa imo Bombo Cham kag sa imo salamat ni. Plupasin sagid na disturbo ka namon. Vice kay do bago ka lapog taw. Makapoy gid siguro imo sining bilong adlaw kagapon. Oo, dumugin ka po kita, pero masadya man. Anyway, Vice, nagpakigangot kami sa imo kay may pahayag si Mayor-elect Raisa Treñas nga ti willing man siya nga magpungko sa kaupod sa imo agud may istoryahan kung ano pang mga dapat sininyo kag sarang mga idigaman nga mga hilimuon, hilikuton diri sa syudad sa Iloilo para sa kayuhan sa mga pumuluyo sa aton sini nga syudad. Vice Mayor-elect Baronda, ma'am. Yes, open di kita no for the dialogue or kung ano man ang pwede naman mastoryahan because at the end of the day nagahambal ko nga sa una nga the people has spoken, so dapat na tapos ng eleksyon magstorya na kita tanan para sa kaayuhan sa aton nga syudad. All right. Sa karon sini nga mga tinion siguro ang imo nga magulang nga si Congresswoman Jam Baronda ti babaye, aton sini nga alkalde babaye, ikaw bilang isa man ka babaye, no, tatlogin ka babaye panguna karon sa syudad sa nga Iloilo. Anong mambal sini nimo Vice Mayor-elect Love Baronda? Well, siguro ang gusto sa mga pumuloy sa syudad sa Iloilo na babayi naman ang perspective ng pangmalakad sa aton na syudad. And it's a new development because kintagaan naman nila tsansa ng mga babayi naman na magaserbi sa ila. So, excited ako no kung paano ni namon obrahon ang collaboration namon not only from the national government kundi kung paano man idalon ang mga proyekto, programa kag makabenepisyo gid ang pumuluyo sa aton nga syudad sa Iloilo. Basi may luyang ikaw nga ipalabot ka mensahe sa mga pumuluyo diri sa syudad, Vice Mayor-elect Baronda, ma'am? Sa akon nga mga pinalangga nga mga Ilonggos nga nagpadayon nga suporta, papalangga, kag hatag sa kay Love Baronda, madamo gid nga salamat sa inyo nga pagsalig sa akon. Rest assured nga ang akon nga promisa when I run nga I will be a Vice Mayor that listens, a Vice Mayor that cares, and a Vice Mayor that will perform sa aton nga syudad, ekspektaron gid nila. So sa akon man nga mga maging colleagues sa City Council, balaan ko no nga syempre ang iban sa ilada ara gid sa piyak kag si Marie Bambilog lang ang naupod ang nagdaog sa amon nga tigsulong gugma. But then again, ginakaabig ko ni sila yung friends no nga tapos na yung eleksyon. So ang amon nga handom para sa syudad amo gina dapat ang manguna. Wala ko din sila ginakabig nga kontra kay kung para sa sigilanon nga sa kamayuhan sa syudad dapat mag-isa kang magbuo na kami. So sa akon man nga kasumpo nga si Tito Jeffrey, so gaway pa maging okay man kami gyapon pagkatapos ini nga eleksyon
kag ako nga respeto sa iya ara tagyapon. Kag siyempre sa aton nga bag-o nga na-elect nga vice alkalde sa siyudad sa Iloilo, I'm looking forward nga makasugilanon kami kag makasturya kami kay managani para sa kaayuhan ng aton nga siyudad, amon gid pagaunahon. Kag thank you man siyempre sa akon nga superwoman nga magulang nga si Jamjam Baronda, sa iya todo nga suporto sa akon, kaupod man ng tingsulong gugma kag hilabi na gid kay Mayor Jed Patrick Mabilo. All right. Thank you so much, Vice Mayor-elect Love Baronda, ma'am. Good afternoon. Good afternoon, everyone, and God bless us all. Thank you, Manong Jam. There you have it, si Vice Mayor-elect Love Baronda. Isa lang ang tinutuyo para sa kayuhan sa siyudad sa Iloilo. Kaupod sa kay Mayor-elect Inday Raisa Treñas kag Congresswoman Jam. Sa aton sini nga mga kabumbuti. Tapos na ang eleksyon, may napili na ang pumulo sa siyudad sa Iloilo. Sa aton sini nga mga kabumbuti, updan naton ini sila, no? Kag kabay pa nga magkupirar man kita sa kung anuman ang mga programa, no? Nga ila sini nga igali down mga proyekto dira kag mga pamaagi man agud iya nga mas labi nga makapamaayo, makapatahom kag mangin mas progresibo pagin ang siyudad sa Iloilo. Standby na kamo sa kapo lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombot Shama Blanco. Vergabilin sa imo sa manayanaya nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ora! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for May 11 to 17, 2025. Ginapaabot ang inyong presensya sa sining weekend, Mayo 17, Sabado, sa Plazuela de Iloilo. Bangod ang Valhalla Band is due to give you one great musical show sa concert at the plaza, magasugod alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mugs kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 18, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangabuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sa sining nga kalibutan that there is always a peaceful way to resolve all conflicts. Dako man o kun kamay. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kunyara ikaw sa balay sang iban, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct sa pagpakita sang respeto sa tagbalay, sa ila space kag sa ila pamilya. Be punctual.
Kung ginimbitar ikaw sang tagbalay nga magkadto sa ila, mag-abot sa ginistoryan nga oras, hindi tuman ka temprano kag hindi man tuman ka late. Paibalon gilayon ang tagbalay kung makaabot ka nga late o kung hindi ka makakadto sa ila. Magdala sang regalo sa tagbalay kaangay sang bulak o kung pagkaon. Apisar hindi man ini mandatory, apang makabig ini nga maayo nga pamaagi sa pagpakita sang appreciation sa iya nang inimbitasyon. Kung ikaw ang gin-invite para magkaon, magtanyag sang bulig sa pagpreparar sa kusina o kung himuson ang kinanana pagkatapos. Mahimo ma-appreciate sang tagbalay ang imo willingness nga magbulig. Sundon ang house rules. Kung ang tagbalay ang mayara sang guidelines o kung preferences kaangay sa pag-ubas sang sapatos sa portahan, respetuhon ang nasambit nga pagsulundan. Maglisensya kung maggamit sang personal items, hindi mag-assume nga mahimo ka mga makagamit sang banyo, remote control o kung iban pa nga personal items nga wala sang permiso. Masami magpasalamat sa tagbalay sa pag-imbitar sa imo sa ila balay. Kung ikaw ang ginserbehan sang pagkaon o kung ilimnon, ipabutyag ang imo appreciation sa pagkaon. Simple nga thank you kag pagdayaw sang pagkaon ang makahatag sang smile sa tagbalay. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag baglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sa maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kagasto gid bala sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpataman. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basaha gid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check.
Atensyon sa mga mahilig maggamit ng aircon. Nagpaanda mang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon. Bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kung sa dalan importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang kasang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa siniya mo ang pagkakasi ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid ng serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit ng serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga magamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsidera. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. It's May 14, 2025. 2 days after the election. Kani-kanay naging man mga emotions. Accepted na sa mga those who will not able to make it and those naman nagdalaog. Jubilation, victory, but of course, work awaits.
Alright. This is Tita Regine. Welcome sa Kahapon Lamang program on a Wednesday. Kag this afternoon, padayon kita nga magdudulong sa inyo sa atong ginakalingawan diri kung saan tayo din ay muhugot. Wow, na mga inspirasyon at mga motivations and many other things that could help us as we go through life. So salamat gid for being there, and I hope you too can be a letter sender diri sa Kahapon Lamang program, because I believe each one of us, we have our own stories to tell. So tell us your story, paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat kag ipadala sa Kahapon Lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Let's go straight sa pagbabati na sa aton ang bahanon sa sininga hapon. Stay there, relax, and enjoy the program. From Kenneth Semilia, sige na, Prinsesa. Good afternoon and welcome sa KLP. Nagmamasdan ang iyong kagandahan, tuwang nararamdaman di mapantayan. Sa daming naliligaw sa'yo, kung siyang napili mo, sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na, o na wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad na ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahali, hindi babasagi. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na, oo na wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad na ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw, aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di naman tapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, marami na akong nasulat. Huwag na yung iba, baka kasi sila magulang. Sa bawat tingin, maganda. Kung puso ang mata pag nakikita ka, para kang bulaklak na bawal kong pitasin. Parang ang ulang na, bawal kong pampakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo, ako'y magpapangga. Di kayang mag-double time o kaya mag-triple time. Sa'yo lang buong time, sa iba wala na. Sige na, sige na, sige na, oo na wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad na ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. O aking prinsesa. O aking prinsesa. O aking prinsesa. O aking prinsesa.
Kenneth Similia, sige na prinsesa. Sa tanan ng mga prinsesa dira, share us your rags to riches stories that is sa KLP or maybe your princess-like story. 21 minutes after 2 o'clock. Hello sa liwat, kag welcome diri sa kahapon lamang program. Starting kita sa pagdulong sa mga kasaysayan. We have this episode coming from NB, God Loves You. Dearest, Tita Regine. My fellow KLP lovers, our beloved host of this enlivening program, Tita Regine, all staff and members of Bombo Radio Philippines, a blessed afternoon. My friends, how do you know that God loves you? And how do you know that you love Him too? Okay, you often say, "Thank you so much, my dearest Lord, for the precious gift of life you have given me." Sa tanan nga mga blessings, sa tanan nga mga ginapang-provide mo, for your imperishable guidance and unfathomable love. These clearly show that you truly love Him, being your creator, provider of all your needs, to live life to the fullest. Kag subong, nga ang agin-create ikaw ni God. Because He loves you, with the purpose of creating you, to be a teacher in helping Him preach and spread His gospel, to be a doctor in helping Him heal and cure the sickness of the people, to be a lawyer in helping Him do and give fair judgment, to be an engineer in building a castle on the rock, not on the air, etc., etc. Tita Regine, hindi likom sa aton tanan, nga ang kada isa sa aton may misyon diri sa kalibutan. Nadumduman ko naman sila Sister Perla, Reza, kag Teresa, mga katikista. Waay makahangop kung insa ginpadala sila sa isa ka remote area nga duro mga tawo nga waay pa makakilala sa Dios. Nagpanaw sanda sa ila kabubuton nga ginsugo sila, may misyon sila. Bilang katikista, ano kuno ang buhaton nila? Nagapamangko tanay sanda. Siyempre, manudlo sa mga tao nga waay kaayo makakilala sa Dios. Kompleto ang iladala nga mga pagkabutang nga mapakilala nanda ang aton mahal nga manluluwas. May pocketbooks nga talamdan, may rosarito, may Biblia, kag iban pa. Kay matudlo sila, eskwelahan ang ilang punteriya. Nagtudlo sila sa mga kabataan sa elementarya kag high school. Maayo kay ginakomodar sila sang principal kag mga maestra. Ginatagan sila schedule during sa vacant time sa mga kabataan. Tungod duha ang elementarya kag isa ang high school, gintag-isahan nanda ang school. Manami ang ila pagtudlo kay may teaching guides man sila, kag manami man ang response sa mga kabataan. Kay dako ang ila interest nga makilala ang aton mahal nga Dios nga nagtuga sa aton, nga naghatag sang aton panginahanglanon, nga nagabulig sa aton. Apang sa mga estudyante sa high school, diya sanda nga punto nagkalantugion. The topic, diya sanda nga punto nagkalantugi. Okay. On the topic of one God and three divine persons, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit, ang Holy Trinity. Ay, about, Tita Regine, ginapamalhas man si Sister Teresa sa pagpaintiende how these three divine persons work together for the good of the people. Hindi sila masyado makaintiende kung daw ano ka misteryoso ang pag-connect sang tatlo ka Espiritu Santo. However, Sister Teresa was astonished to have been blessed by the Holy Spirit with the wisdom and the knowledge to impart a clear vision. How these three divine persons simultaneously coordinated with one another to love and care
preach and serve humanity for heavenly cause or mission. Do hindi mismo makapati si Sister Teresa, nga nahimo niya adto nga pagsulay sa iya. She prayed seriously and unceasingly, asking the Lord's assistance, and finally, her prayer was granted, able to overcome those difficulties. Tungod waay imposible sa gahom kag pagbuot sang aton mahal nga Dios, ginhatag sa iya di nga mana, talento as a gift to be shared. Tama gid kahatahag, kundo ano kadalom ang pagpalangga sa aton sang Ginoo. Just imagine how He suffered and died on the cross tungod sa pagpalangga niya sa aton. It was proven how God loved us as we loved Him too. Gani, aton di atanan ginapamalandungan, hindi lang sa Semana Santa o kon Kwaresma, kundi sa oras-oras nga tanan, samtang kita nagakabuhi pa diri sa dutang luhaan. Hence, we praise, thank, and love God above all things because of all His blessings, provisions, imperishable guidance, and unfathomable love. Without the Lord, we're nothing. Yes, that's really true. Kung namalandong kamo sa Biyernes Santo, namati isang 7 last words ni Lord sa Bombo Radio, nabatian, nabatian ninyo ang tingog ni Tita Regine. Okay, I am not comfortable reading something about me anyway. Sige lang, i-endure tani. Kanami sa nga reflection gin share about the 6 last words of God, as she said. Nga wala gid siya nag-expect sa pag-appoint sa iya sang Bombo Radio to take over the late T.I. Evelyn as host ng KLP. So partiman ang iya nga pagpangayo bulig kay Lord, pagpangamuyo, pangaraskas, pag-research ang iya nagakaigo nga advice, guidance, comments, suggestions, and recommendations to satisfy the senders and her listeners. See how her request has been granted as we all together enjoy now and learn moral lessons from episodes shared sa Sininga program every day. Thank the Lord. Alleluia and God bless. My friends, my fellow KLP lovers, hindi sa sugid-sugid lang nga naagihan ko man daya nga mga trials sa akong pagpanglugayawan in my mission to teach. Number 1, may lessons ako nga i-teach, pero do hindi ko kaayo maklaro pagpaathag sa estudyante, kag hindi maayo ang magpalagpat lang. So what I did, I put my hands on my breast, looked above for the Lord's assistance and guidance. Waay ako ibaging kadtuan, kundi ang library. Kaano man nga daw ginatulod ako, nagduroy-duroy, pamukad-mukad, pamasabasa sa mga libro. Natingala ako, nga nakuha ko man dayon ang ginapangita ko. Amuman sang una nga pag-challenge ang amon principal, nga maghatag sang inspirational speech to relate on the theme of the celebration. Mag-master of ceremony, mag-introduce ang speaker, mag-opening and closing remarks sa mga school programs. Ay, abaw, Tita Regine, nagpirilo man ang dila ko sa pag-practice ang correct pronunciation, diction, enunciation, etc., etc. Sakripisyo gid sa pagpulaw-bugtaw to prepare in order to do the task assigned to me very satisfactorily. Kabudlay gid man sa primero, pero kung masanay ka na o kung maanad ka na, you learn to love the work, kay naga-learn ikaw, naga-improve, naga-develop. Pero, may pero man. Makapoy, kag magastuman, ang imong stage appearance, kay new look ang attire, pair of shoes, for pleasing personality, to get the attention of your audience. Amo gani nga natuto man ako, to teach is to speak clearly, fluently for your listeners to understand. Initanan, ginhatag ni Lord sa akon to be shared with the students, their parents, and all other persons listening out there. Dako ko initanan nga utang sa aton mahal nga Diyos, nga akon gid ginapasalamatan. Thanks be to the Lord for everything He has given me, because without Him, I am nothing. In addendum, gusto ko lang i-acknowledge ikaw, Tita Regine, ang imo maathag nga pagsaysay sang imo kaagi para sa tanan nga nagpamalandong sang Biyernes Santo.
I also admire student mom of Lambunao to praise and thank the Lord sa iya pagbugtaw before doing her daily activities. To the fact nga kung hindi kita maantigo, maglingaw-lingaw pagtrabaho sa kutob masarangan pa naton sa aton your retirement stage, madali kita magluya, ma-disable, nga daw hindi aron mapuslan. So, samtang makahulag pa kita, we need to do all those things nga makapalipay sa aton, kag sa aton isig katawo. Amudia sa kagabihon, antes kita magtulog, mapamangkot naton ang aton kaugalingon. Kung ano ang maayo nga nabuhat naton. Kag paghuna-huna naman, kung ano ang aton buhaton, buwas sa kaagahon. Kag nami man si Lola Amparing, sige siya share sa KLP, although dali na lang niya maabot ang centennial age. Sa ano nga purpose o kung rason? Para hindi siya magmalipaton, mag-ulianon, malingaw siya, kaglabaw sa tanan, ang manami nga mga reminders para sa aton kaayuhan sa mga batanon man o kung mga tigulang. Kung si Lolo Dencio naman, makaharaka ka man sang mainundanon niya nga istorya, kaagi niya sa kinabuhi, makawiwili ang mga leksyon, makutlo naton sa iya mga komedya. Palangga sila ni Lord sa mga talento nga ginapaambit sa aton sa KLP. Iba-iba ang pagplastar sa pagmuklat sa kamatuuran about life's journey, our struggles, our existence with the Lord, our conduct and behavior, our relationship with our neighbors, our generosity to the needy and reaching out of compassion to our fellow men. That is why we must always be thankful to our Father Almighty for being the source of everything, the light when we are in darkness, the eternal hope when we are in despair. Tita, better park my pen somewhere here and see you once again in the next episode, next email. Sa liwat, salamat gid sa imo waay pagkataka pagbasa sa mga istorya namon. Mabuhay kita tanan sa KLP. May our Heavenly Father and the Holy Trinity graciously sustain you to the knowledge, protect you and your family every day. Yours truly, INB, sang Iloilo Province. Thank you again, Ma'am NB, for sharing about living life with a purpose and living a meaningful life. Yes, each one of us, we're given talents, we're given skills because luyag sa Ginoo nga mangin fruit-bearing kita, no? Mangin fruitful kita. And of course, not to join in His mission to preach the good news. Kag kada isa sa aton, we have that mission to fulfill sa aton nga pagpangabuhi. And how do we do that? Dapat with conviction and dapat with total surrender sa aton nga Ginoo. That's why the best prayer is that every morning, Lord, please order my every step. And at night, Lord, thank you for everything that happened for today, good or bad. We know nga may purpose ina sa amon nga kabuhi. So thank you so much, kids, sa imo NB sang Iloilo Province, and just continue sharing with us mga spiritual nga mga stories nga imo nga gina-include, kids, sa imo nga gina-share diri sa aton. Just keep on doing that and keep on inspiring us. Salamat sa liwat. It is now 2:34 in the afternoon. Magapanumbalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante ng mga pahibalo. Simple nga paagiagon makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang Home of La Paz Batchoy.
Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang Lapaz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang Lapaz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Kunyara ikaw sa simbahan, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sing simbahan, makita ng mga tawong nga malinong bangod sa pagtahod sa sagrado nga lugar kag sa iban nga tawong... Balik agad diri sa kahapon lamang program, and I guess this is the afternoon. Gusto diin, matapos na nagidman. Ang gin-share diri sa aton ni Aguila sang Sri Lanka. Ang continuation, and hopefully this is the last part, no? Nga aton nga mabasa sa ini nga hapon about sang alay lakad nga ilang agin joinan dito sa temple kung sa diin dito ang tooth relic ni Buddha. So padayon na naton ang iyang pagsaysay diri. Tita Regine, maswerte kami at nakapasok kaming lahat, tita, at nakalabas na ligtas ang bawat isa. Nagpaalam na ako, tita, sa pinakamataas na officials at nagpapasalamat sa magandang accommodation na ibinigay sa amin. Baka sa mga mukha namin ang saya sa bawat isa. Lumisan kami, nabitbit namin ang saya at malaking pasasalamat ko sa Panginoon. Masaya ako, tita, kasi natapos namin ang lahat. Pagod man at lupaypay ang aming mga katawan, busog naman kami sa pananampalataya. Ngayong araw, April 28, pinagpatuloy ko ang pag-type dahil kahapon hindi ko natapos dahil nagluto kami ng konting salo-salo sa aking kaarawan. Birthday niya, April 28. So again, belated happy birthday. At kahapon rin natapos ang programa sa Maligawa Temple. Okay. Ang temple is named Maligawa. April 27, 2025, 5 p.m. sa Kandy. Ayon sa kay Vegeta, nalinis ang mga basura na parang kidlat dahil nag-iisa ang lahat ng mga tao na naroon. At kahit isang candy wrapper, wala raw may naiwan. Sobrang saya ko sa balita na aking narinig kahapon. 8 p.m. Pagdating niya mismo sa bahay, ito agad ang unang ibinalita niya sa amin. Sobrang saya ko, tita, dahil natapos ang programa. Ang iba nalungkot at galit dahil naghirap sila ng ilang araw, hindi nakapasok. Dahil tinapos ang programa sa takdang oras na pinag-usapan. Nang umupo ang aming President, Anumu Kamara, with Prime Minister, unti-unting nakabangon sa kahirapan ng aming bansa. Sinusugpo ang mga kawatan na politiko sa kanan ng aming bansa. Dalangin ko na masugpo sa aming bansa ang mga kawatan na politiko, ang siyang nagpapahirap sa simpleng mamamayan. Para sa akin, tita, ang maigting na pananampalataya hindi nakabase sa ngipin o kahit anong material na bagay, kundi ang pananampalataya na tapat. Lahat, anuman ang uri ng ating religion, Kristiyano man, Buddhist or Islam, huwag bibitaw sa ating paniniwala at pananampalataya. Dahil ito ang gabay natin at daan sa pangalawang buhay. Anong uri man ng religion, taimtim na dasal at umiwas sa makasalanang gawain. Dahil ito ang tunay na gabay patungo sa magandang kinabukasan at pag-aasenso ng ating bansa. Higit sa lahat, susi sa buhay na walang hanggan. Ako ang pinakamasayang tao na ninalang sa araw ng aking kaarawan, kahapon, tita. Pinagdiwang ko ang aking kaarawan na may kasamang panata. Naging kumpleto ang aking ika-44th na birthday, kasama ang aking pamilya at pagbati mula sa buong pamilya ko sa Pilipinas. Sa iba't ibang sulok man ng mundo sila ngayon, pero ang pagmamahal nila sa akin, sa pamamagitan ng internet, lumilipad ang katagang mahal ka namin. At sobrang nananabik na kaming makasama kang muli. Kahapon, halong emotions ang aking naramdaman
na habang nagluluto para sa simpleng celebration ng aking kaarawan, bumubuhos ang luha sa saya at lungkot. Habang umiiyak ako, pabilis na pabilis ang aking mga kilos. Pinagluto ako ng aking mahal na masasarap na menu, konting salo-salo kagabi, tita. Cake na heart-shaped, kulay ube, may dalawang rosas na kulay orange at 3 dahon na kulay berde. Masaya silang nagpapalitan ng wine sa loob ng isang kwarto, kasama si Vegeta at isa rin naming kaibigan na OFW na galing sa Dubai. Lungkot dahil pananabik sa aking pamilya sa Pinas na mahagkan ko sila isa't isa. Kausap ko si Gigi at Nonoy Cyril. Binibiro pa ako kahapon ni Nonoy Cyril. Nagsasalita ng ibang lengguwahe na hindi ko maintindihan. Ginagaya ang salita rito, kunyari sumisigaw. Bakit ka napadpad dyan? Hindi namin sukat akalain na mawala ka sa aming poder. Umuwi ka na dito kasi wala ka dyan, mapapala. Mamaya, biglang naglaho na parang bula. At kinuha ni Gigi ang CP at nag-usap kami ng masinsinan. May lungkot sa aming mga mata at pananabik. Alam ko rin si Gigi at Nonoy Cyril ang nagmamahal sa akin ng sobra-sobra. Nagsara ang aming mga kamera. Ayaw ko na makita nila na pumapatak ang aking mga luha. Nakita lang nila ang tapang ko sa lahat na oras, pero hindi nila alam kapag nag-iisa ako, minsan pumapahid din ng luha na kung nag-iisa. This is the greatest gift, love of mine, sa aking kaarawan. Your wealth can decorate your house, but only your virtue can decorate you. Your dress can decorate your body, but only your conduct can decorate you. May the Lord bless us all. Ang inyong writer sa araw na ito, Agila ng Sri Lanka. And finally, natapos na gidman ang may pagkahaba-habang sulat, no, ni Agila sa Sri Lanka. Well, we do understand nga kung saan umalan siya nga makapungko gid, so bigay todo na, buhos na, no? Once nga makaumpisa, sige-sige na. So, I hope nga you are enjoying whatever it is that you're having there nga life dira sa may Sri Lanka. I know you're enjoying it because your family is with you sa sina nga lugar. But at the same time, ang mga nabilin mo naman diri sa Pilipinas ang nagahatag sa imo, no? Sang kapung-aw. But sige lang, may internet man, and I know almost every day naga-communicate ka gid sa imo nga mga pinalangga. So treasure those moments, ang mga experiences nga imo nga inagyan, imo nga gina-enjoy, like ang pag-visit dito sa temple sang kundiin, dito makita ang tooth relics sang Buddha, parte nga experience, no? But I'm sure it made you feel good because kaupod mo ang imong family, and at the same time na pray mo gid, no? Ang luyag mo nga i-pray samtang dito ikaw sa temple. So I know you are one woman who is fighting for a cause, and gamay, no, ang ina nga cause nga imo gid nga ginapakigbato would bring goodness and joy sa imo tagipasuon kag sa imo nga kabuhi, and gamay, no, nga malabot mo gid ina no matter ano kabudlay. It's not that easy being away from your other family members, but I know you're trying to survive and you keep on fighting. So please do that. Salamat gid sa liwat, Agila sang Sri Lanka. Alas 2:45 ang aton nga oras, magapanumbalik kita with more stories to be shared with you diri gihapon sa Kahapon Lamang program. Kabombo!
Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Diri naman kita sa luyag i-share ni student mom of Lambunaw, Dear Tita Regine. Sabado subong, maulan diri sa Lambunaw, halin pa kahapon sang hapon, nagaulan na. Gani, malamig ang tiyempo. Good afternoon gali sa inyo tanan nga nagapamati sa KLP. Ano, day of rest subong? Wala klase kabataan. Si Dudes adlaw na nagbugtaw. Bag-o pa lang siya nagtimpla choco kag mag-sandwich. Kahapon, busy sanda sa ilang culminating activity sa ila PE. Kumusta na mga kaanak ninyo dira? Dali na lang sira klase, gani medyo pahuway gastos si nanay kag tatay. Sang una, pagbakasyon na sa mga kabataan namon, kasadya sa balay. Damo abisanda, 8. Adlaw-adlaw, daw fiesta lang sa lamesa. Agaw ang pagkaon. Bisan ano ang iserve ko, ubos tanan. Hay, gone are those days. I miss it so much, Tita Regine. Hector Bianchotti says that happiness lies in wait. It comes upon suddenly like a midnight thief at a turn up in the street or in the midst of a dream, because a ray of light, a strain of music, a face or a gesture has overcome the despair of living. Pero para sa akon, it's you yourself who make the choice, whether you're happy or not. It is a conscious choice. If we are doing what is right and good, happiness comes in its own. When I found my first job, I was so happy. When I got a PF, I was very, very happy. When we got married, I can describe the happiness I felt. When the children came, my happiness is indescribable. Ti, kamo dira, happy bala kamo sa kabuhi nyo? Happy, pero something is still lacking? Well, life is like that. We can't have it all, di ba, Tita Regine? Being happy is not always easy, but we're in control, whether to feel happy or not. If you remember compliments for a few minutes and insults for years, well, I guess you'll never be happy. So, kung luyag ninyong mangin happy sa kabuhi, why not start today? Manug-agi lang kita diri sa kalibutan. Gani, let's make the most out of it. In order to be happier, we don't have to change the world. The world is already beautiful. Kita ang dapat mag-change. So, laugh, and the world laughs with you. Cry, and you cry alone. Ti, feeling happy bala ka mo o hindi? Remember, laughter is the best medicine. Hindi ka mo magsiling, tigulang na, sagi pa kaharagik. Wala ka mo kabalo, amo na nagatigulang kita, kay wala na kita gakadlaw. Do palagi lang Biyernes Santo ang mukha. Paano sina ma-maintain ang beauty? Sang una, tita, may amiga ako nga puno sang kadramahan sa iya kabuhi. Kung magkita ay kami, kag kumustahon ko, ay puro drama. Na-embargo ang iyang salakyan, kay wala siya kabayad, na aksidente iya tatay, napatay iya kuring, kag na-pickpocket siya. Wala bala sang maayo nga natabo sa iya kabuhi. One time nagmasakit siya kag na hospital gid. To ginhadlukan.
Basi serious iya balatian. Basi i-lay off siya sa obra niya, kay dugay na siya absent. Basi wala nagakaon mga anak niya, kay wala sang gaasikaso. Tanan na lang nga basi na dumduman niya. Puro negative thoughts. Paano kasi na mag-ayo? Nag-chip in kami sa mga amiga para nga pangbakal niya bulong. Nag-grocery kami para sa iya family. Luckily, nag-ayo man siya kag nakabalik obra. Siling niya sa amon, thank you ha sa kaayo ninyo tanan. Damo gali akong true friends. Subong, happy na ako. Siling ko sa iya, think positive lang and everything will be okay. O diba? Remember, our mind is like a magnet. Continue to dwell in what you want and you will achieve it. Gani ako, siling ko, 1 story a day for KLP. Kabudlay gali, pero aari ako, nagasulat naman. 2nd page na. Isa ka page na lang, close ko na letter ko kay Tita Regine. Ari sugpon, tita. Pag-aga, gakaon-kaon na ako biscuits, saging o kamote. Kamahal abi bugas? Natilawan na ninyo ang tag 20 pesos kilo nga bugas? Wala pa mga baligya dari sa Lambunaw. Siling nanda unahon sa Visayas. San upa? Maayo na lang, may gamay nga patubas si girl. Pero gabakal man kami bugas, kag kulang ini para sa amon konsumo. Tama kapigado subong pangabuhita. Kung matamad ka, pero kung mapisan ka, wala gutom. Dumduman ko sang una, tita, nadula bugas sa merkado. Maayo lang, may bugas ang mga in-laws ko sa Haniway. May umasanda, damo bugas. Mapisan si lolo, nga mag-atender sa iya uma. Kapisan lang ang katapat sang gutom. Agree ka mo? Siyempre, kung matamad ka, wala tupa pangabuhi mo. Gani, work and work. Bago lang kita nag-celebrate Labor Day, tapos patamad-tamad, maayo lang ang iban, pa-text-text lang, pera na. Negosyo, pa-vlog-vlog lang, kwarta na. Ako, wala, bisan ano nga gadget, wala income Maayo kung may 1,000 ka nga daog sa KLP. Ang masubo, damo nami istorya sang iban. Well, give and take lang. Spread the butter, ika nga. Madaog ang the best, di ba tita? Ay, kapoy man sulat. Close ko na this letter, Tita Regine. Bye-bye to all and God bless. Student Mom of Lambunaw. I like your perspective, student mom. Finding meaning in life sa everyday nga pagpangabuhi, no matter how ordinary is the day and no matter how ordinary ang ato nga ginahimo, but if we put much love into it, wow, it becomes so exciting and it becomes so colorful. Gani, no? Hindi kita maghambal nga life is so boring. Actually, it's us who make life boring if we look at it that way. And you're right, no? Depende sa kung ano ang pagpananaw mo sa kabuhi and sa kung ano, no? Ang imo nga mahimo to make your life more meaningful, to make it more significant. So ikaw, 1 letter a day for KLP? Basi maungusan mo pa si Lola Amparing. Batud na, no? I'm always flooded sa mga letters diri nga ginapalabot ni student moms sa Lambunaw. So that means, no, assured gid kita that every day we have letters to read diri sa kahapon lamang program. But of course, we also invite those nga hanggang pagpamati lang, hanggang pag-listen lang. Be also a letter sender. Share also.
contribute also there is a KLP and let us know what's happening sa imong life kung ano man ang imong luyag nga i-impart sa amo diri sa kahapon lamang program. Make life more exciting. O, diba? Anyway, good luck gid ha sa imong goals sa kabuhi, student mom, and yes, you are inspiring us every day. And yes, you're making us feel good also with the stories nga imo gina-share diri sa amon, kag we feel motivated. So salamat gid sa mga encouragement, salamat gid sa mga spiritually laden nga mga ginapang share mo diri sa amon tanan. Thank you so much. It is now 2:55 in the afternoon. Magkapanumbalik ang KLP pagkatapos sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kaon nga mga prutas kag utan. Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Isa ka panugyan para makasave ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga sa lampaw-sampaw gidi ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited man sa calories, gani daw malayo gid nga mangin healthy ikaw. Apang kung ikaw magbalon, makalikaw na ikaw sa gasto sa kwarta, kag calories, makalikaw pag ikaw sa gasto sa tiyempo. Wangod hindi na ikaw maglaka. Di kita diri sa KLP, we have a little time pa para nga umpisa diri, no? Sa i-share sa ato ni Lola Amparing. So my dearest Tita Regine, ang page 1 sang sulat ko nga ipadala sa imo sa tapos sang Holy Week ay nadula. Siguro amugid man na, no? Kung nag-edad ka na. So ginbuksan ko ang envelope para i-review ko ang akong sulat. Ay nakibut ako. Wala na ang page 1. Kag duha na lang ka pages. 2 and 3. Kag wala ang page 1. Nga, pamangkot ko sa akong kaugalingon. Nga wala man ni isa sa ila diri nga nagabasa o nagalantaw sa akong mga ginasulat. So, hanap ako ng hanap. Pero hindi ko nakita. At sabi ko, nakakagulat na wala na ang page 1 ng sulat ko. Kaya tita, sumulat na lang ako sa ngayon. Kahapon, sinabihan ako ng aking pamangkin na magsasalita ka sa programa ng 7 Last Words of Jesus. Sabi ko, bakit alam mo? Hambal niya, kita niya ko sa Facebook. So tita, sa 4 ng salita ni Jesus, narinig ko ang iyong kasaysayan. And thank you sa imo nga taus-pusong pagsaysay nga naintindihan sang tanan. Ang mahambal ko lang, no, nga ang mahal nga Diyos kaupod mo sa imo nga pag-deliver sang imo to nga testimony. P.S. Tita Regine, ang number 1 page ng sulat ko, nakita ko na. Kaina. Kag ilakip ko na lang diri. Baw pagbugta ko mga 3:00 sang kaagahon, kaina, nakita ko sa idalom sang kama ko. Wow. Kita mo lang gina, Lola Amparing. Kita mo ng resulta, no? Kung matanda na tayo. Anyway, tubab na lang anay diri, love lots, Lola Amparing. Ay, ambot. Anyway, you never fail, no? To make us laugh and to make us smile, Lola Amparing. Ka mga cute sa mga experiences ni Lola Amparing. Din ay sinayhan na butang to sa idalom sang kama mo. Basi kung may upod ka dang hindi mo makita. Joke lang. Anyway, thank you so much, kid. No? I know nga ang imo ginakalingawan man and of course, no, trying to find meaning sa imo man nga kabuhi every day is to write diri sa kahapon lamang program. So salamat, gid. Sige, kamutanan nyo. Just keep on doing that. Thank you, gid, sa imo Lola Amparing. It is now exactly 3 o'clock and I guess
Tubtob na lang anay kita diri, tapos na ang aton nga oras para sa kahapon lamang program. Padayunon naton ang aton nga pag-enjoy sa mga istorya diri sa KLP buwas naman. For the meantime, may I again invite you mag-share sa inyong mga istorya diri sa kahapon lamang program. Pwede nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga isulat and ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. After sa KLP, drama naman. Unagid, si Tuyang Ermitanya, to be followed by Provincial Jail kag ang Dear Diary. So enjoy. Maraming salamat sa inyo. See you again tomorrow sa gihapon. Ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.